Fapa zong kan ram kan miphun caah Bawipa nih kan hmanpiak chin lengmang seh. Hallelujah. Hallelujah. Oh, si. Amen. Thangpi in pemi vialte a thangpi thluachuah Bawipa nih an pe ve ko hna seh. Kha si. Kan i biataknak kan langhternak si ti. Minung tampi nih Pathian cu an ha chet maw an ti. Aw, an ha cu chet lo. Lamkaltu a ngan pakuat nan zoh ahcun eh, Pathian fale nih khan fakpi in thla an cam ti. Fakpi in thlacam hal ṭung lo Bawipa cu an ha chet maw? Fakpi in thla an camnak cu an biataknak langhternak si. Nunnak dihlak an langhternak ti. Bawipa Thiang Thlarau nih kan sinah fakpi in rian ṭuan khawhnak ding ah hin kan nunnak dihlak kan thazaang dihlak an Bawipa hi caan kan pe ah innka kan onh ve a hau ti kha vun chim ta ka duh. Bawipa nih sunparnak co seh. I Thiang Thlarau cu zei bantuk dah si? Thiang Thlarau cu zeitindah a si timi kha sayapa nih an kan cawnpiak i kei cu mah lei kha cu ka cawnpiak hna lai lo i Thiang Thlarau nih minung zei Thiang Thlarau nih hin minung hi zeitindah tuah an kan duh, zei thluachuah dah pek an kan duh, zeitindah an kan hawikomh timi kha ka si khawh tawk in ka hmuh khawh tawk tein Pathian bia thazaang kan la ve lai. I mah hlan ah Pathian nih hin minung hi sining pathum in an kan ser. Taksa, thinlung, thlarau in an kan ser. Cu taksa, thinlung, thlarau in Pathian nih an kan ser bantukin Pathian nih minung cungah rian a ṭuan tikah le minung sinah aa langh tikah taksa caah rian a ṭuanmi um i thlarau caah rian a ṭuanmi um i kan thinlung daihnak hnangamnak kan hmuhnak ding caah rian a ṭuanmi a um. Cuti cu tuzan lei han chim ka duh tutan ah Pathian nih hin taksa thinlung thlarau in thluachuah Johan para para ahcun mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh ah ra. Kei cu nunnak kha nan ngeih i duhdim tein nan ngeihnak ding caah ka ra a ti i Pathian nih hin kan thlarau vankainak ca tiang lawng si loin kan taksa kan thinlung thluachuah pek an kan duh. Daihnak pek an kan duh, luatnak pek an kan duh, nun duhdim pek an kan duhmi kha zei thawng in dah kan co khawh i zeitin in Bawipa nih minung sinah bia a ceih i zeitindah an kan pehtlaih timi te kha tuzan lei ah hin chim ka duh i tutan zarh ah cucu chim ka duhmi salai kei kha Pathian nih minung bia an kan ceih tikah biaceihnak taksa caah taksa in bia in kan ceih i thinlung caah sui luchin caah bia in kan ceih i kan thlarau caah bia in kan ceih. Biaceihnak phun thum tiah ka ṭial lai. Biaceihnak pathum. Pakhatnak nun lio biaceihnak. Pahnihnak Sui luchin ca biaceihnak pathumnak van le hell ka ti ko lai ti van kainak le hell tlaknak biaceihnak tiah hi pathum hi tutan zarh ah kei ka chim lai. Taksa, thinlung, thlarau ti. Taksa ca biaceihnak a um i sui luchin vancung khua i kan co te ding ca i biaceihnak a um i van kainak le hell tlaknak kan thlarau luatnak ca biaceihnak a um. Hihi minung tampi nih kan i fiang tawn lo. Hi biaceihnak ah Pathian nih bia a ceih tikah Pathian hi ding tein bia ceihmi si. Bawipa min thiang thangṭhat siseh. Genesis a ngan a ngan 18 a hme 25 kan zoh si ahcun Abraham nih Pathian kha a timi cu nang cu dingthlu lairel Pathian na si ee. Ding tein bia ceihmi na si ee a ti. Cu ding tein bia a ceihmi Pathian nih zeitin in dah taksa ca bia a ceih i zeitin in dah sui luchin ca bia a ceih i zeitin dah vankainak le hell tlaknak ah bia a ceih timi kha tutan zarh chungah ka si khawh chungin chim ka duhmi si. Bawipa mithiang thangṭhat siseh. Hallelujah. Laimi tam deuh nih kan i fianmi cu vankainak le hell tlaknak kan i fiang i Jesuh Khrih cu ka tlanhtu le ka Bawipa a ka zumh cang van ka kai ko lai kan ti i vankainak le hell tlaknak tiang in Pathian kan bia. I nitin te kan nun ah kan nun lio ah biaceih thluahmah ka si ti kan i theih lo caah kan co dingmi thluachuahnak vialte kan sung dih. Thlarau biathli thlarau biathup theih khawhnak thluachuah kan sung dih. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Vangkainak le hell tlaknak cu a zummi a ti. A zummi paoh a ti caah minung tuahmi si lo. Hitin tahchunhnak ka la hmanh lai. Israel mi nun tein Israel mi nih tiva pahnih an tan. Vawlei an um lio ah khan tiva pahnih an tan i a pakhatnak an tanmi kha zei dah si kha? Rili sen an tan. A pahnihnak Jordan an tan. An tan khawh veve nain an tan ning aa lo lo. An tan ning aa lo lo. Rili sen cu zeitin a tuah kha? Moses nih a ṭhengṭhunh a thlir i Israel mi tuahmi hau loin Israel mi nih zeihmanh tuah hau loin rili sen kha a cat i leiro in an kal. Cucu cu cawnpiaktu vialte nih khamhnak tlang a hmuhsak ee tiah in kan cawnpiak. Khamhnak kanmah tuah hau loin sualnak man thihnak rili cu Jesuh Khrih nih vailam cung in kan thihpiaknak thawngin zungzal nunnak kan hmu i Jesuh Khrih nih in kan tuahpiakmi zumhnak in a zulmi paoh nih luatnak kan hmu. A hmelchunhnak si in kan ti. I kanmah zong nih kan chim lengmang. A pahnihnak Jordan cu zeidah hau cang? Anmah nih an tan lo ahcun a cat ti lo. An tan lo cun a cat ti lo. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Jordan cu zei conak ding ah dah an tan kha? Kanaan ram conak ding ca an tan. Ka Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Kanaan ram hi van ram a hmuhsak tiah minung tampi nih an ti le kei cu van ram in ka hmu lo. Zei ruangah van ram ah ral tuk um lai lo. Kanaan ram ah cun ral tam tuk an tuk. Kanaan ram ah ral tam tuk an tuk mi phunphun sarih an tuk hna kha. Ral nih an doh peng hna kha. Van ram ah han ral tuk um hrimhrim lai lo. Kanaan nih a hmuhsakmi cu nun duhdim thluachuah vawlei i nun lio biaceihnak ca i thluachuah a chim duhmi si. Bawipa nih fek khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Cucaah Kanaan ram an luh khawhnak ding ahcun dingthlu lairel Pathian nih khamhnak cu a lak tein a tuahpiak hna nain Kanaan ram ahcun Jordan tiva khat in ti a lian komi kha zumhnak in an lamh hnu lawnglawng ah a cat. An lamh chom in a cat. Cu bantukin zoh u, zumhnak in Jesuh Khrih cu ka tlantu le ka Bawipa si tiah kan zumh i Pathian fa sinak kan co bak. Asinain Bawipa biathli theihnak le nun duhdim thluachuah kan conak le van thluachuah vawlei thluachuah kan conak ahcun Thiang Thlarau he naa hawikomh ti lo cun ngah lo. Ngah lo. Thiang Thlarau tu i siapa nih chimmi kha Thiang Thlarau nih a tlumh bak in kan tlumh hau. Thiang Thlarau he kan um ti peng a hau. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau he na um ti lo ahcun ka dawtmi zoh hi hi hi. Nun lio biaceihnak na sung citcet ahcun piangthar van cu na kai ko lai na zumh caah vawlei i Bawipa nih an kan kamhmi thluachuahnak vialte sungh dih khawh si. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Khate kha ka sia herh. Ei ruangah kanmah ezi hrimhrim hi lamkual ah kan hlok kan lam tuk nain hi nun lio biaceihnak hi a ruah in ruat lomi kan tam tuk. Cu ruangah kan nun aa dawh kho lo. Cu ruangah nun lio biaceihnak kan, kan co lo caah thluachuah kan co lo. Cucaah Thiang Thlarau he naa hawikomh a hau. Cucaah pei Korin kuat nih a ngan panga a hme 18 rak ka rel piak zaangfah tein ti 18 si ko rua ka ti. Korin kuat nih a ngan panga a hme 18 kha vun ka rel piak hmanh meih ka khat um ka meih. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih ra kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian ser ve awk rian cu a kan pek. Kha Pathian nih hin amah ta i thlen tiang lawng si loin amah he nitin te i hawikomhnak rian hi Pathian nih an kan pekmi rian a si ti. Kha Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Pathian rianṭuantu zong nih i fiang hna usih. Khamh an sinak le vankainak in an luatnak tiang lawng kha si loin nitin tein Pathian nih a fale a simi hi amah he hawikomhnak rian chimh ding rian an kan pek timi hi i fian a hau. Vun ka peh piak rih. Cucaah kannih kan biapi cu Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin hawi ah a ser hna ti hi a si. Si cucaah kannih nih biapi tein kan chim dingmi cu Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thawngin mi vialte cu a hawi ah a ser hna. A fa ah a ser hna tiang lawng si lo, hawi ah a ser hna. I kom dingah. Hallelujah. Siapa nih tu zing ah an kan chimhmi kha ka vun ka vun peh ve lai. Zohman vawlei pungsan a ngei lomi i Evi le Adam a ser hna ah khan Pathian nih Eden dum ah chia hna i Bawipa he an hawikom a ti kha. Bawipa he hawikomhnak an ngei peng ti. Cucaah minung hi Pathian nih a fa si ding tiang lawng an sermi kan si lo. Amah he hawikom peng ding le amah he pehtlai peng ding in sermi kan si. Bawipa min thiang thangṭhat siseh. Cu na pehtlaihnak hawikomh lo ahcun nun lio biaceihnak na awng kho lai lo. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Cucaah nun lio biaceihnak hi zeitluk in dah a biapi timi tu tutan zar a tam deuh in ka chim lai. Vangkainak le hell tlaknak zong siapa nih a chim bang khamhnak zong kan chim lai. Khamh rih lomi zong lungsau tein rak ngai. I khamh rih lomi zong i tel kho rih hna selaw rak ra rih hna selaw ṭha ngai hnga. Online in ngeih timi le kam hma tiang rak rat timi aa lo lo. Pathian cu caan pek a duh tukmi a si. Hallelujah. Laimi nih Bible kan pemh sual tawnmi cu chun hlan nga mu, chun hnu nga mu, zanlei sang nga mu timi khi thluachuah tlang ah kan chim lemang thluachuah tlang ah si lo. Khamhnak dawkaw chim duhmi si cu. A hme tein a piangtharmi zong vanram. Kum 30 kum 40 a si hnu in a piangtharmi zong vanram. A thih lai i a piangtharmi zong vanram a ti duhnak khi si. Khamhnak tlang a chim duhmi si. Chunlai nga mu si ahcun chun hnu nga mu si kho lo. Nun a pemi cu Bawipa cu ding thlu lai rel biaceihtu Pathian a si. Ding tein bia ceihmi si. Zeitindah thlacam bal lomi le thlacam pengmi an biathli lo an biathli comi aa khah la? A ngah lo, aa khat lai lo. Thlacammi le cam lomi khah phung si lo. Rianṭuanmi le ṭuan lomi thluachuah kan hmuhmi phaisa i zah phung si lo. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Ka kha tu tan ah tam deuh ka chim lai. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hi nun lio biaceihnak hi zeicaah na nun chung i thluachuah vanluh nun duh dim na hmuh khawhnak ding si. Nun duh dim na hmuh khawhnak ding si. Piangthar papoh nih nun duh dim an hmu lo. Laimi nih kan duh tukmi Baibal cacang cu Salm 125 a hme pahnih ti. Khuasak tintuknak i fak tuk i rianṭuan i zingka te thawh i zanlei tiang i hi santlai lo a si. Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngelh kar ah zeiti an herhmi thluachuah a pek ko hna. Piangthar vialte ta lo kha a dawtmi hna ti si kha. Piangthar vialte pek hna ti si ti lo kha aw. Pathian fa vialte pek hna ti si ti lo kha. A dawt bakmi Johan ngan hlei khat sama kha a ka dawmi nih cun ka nawl an ngaih lai. Cucu ka pa nih a dawt hna lai, ka pa le keimah cu an sinah ka ra lai i zungzal in kan um lai. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah Pathian dawtmi hna nih an comi thluachuahnak cu amah he umṭi, amah he aa hawikom i amah he a ṭhu a dirṭi pengmi kha Pathian dawtmi cu an si. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Cu hna pawl cu an hilkar ah thluachuahnak a pek hna i Bawipa min thiang thangṭhat siseh. Cucaah kha nun lio biaceihnak na awn lo cece cun na pian thar bu in ka dawtmi Bawipa nih an kan kamhmi nun duhdim thluachuah co lo khawh si. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Ka Korin kuat nih a ngan pathum a me hlei sarih hlei riat kha vun ka rel piak ta. Korin kuat nih a ngan pathum a me hlei sarih hlei riat. Hi zawn i Bawipa a timi hi thlarau a si i Bawipa thlarau a umnak hmun paoh ah luatnak a um. Hi zawn i Bawipa a timi hi hodah si ti? Pathian thlarau a si i Pathian thlarau nih a umpinak hna hmunhma paoh ahcun luatnak a um. Piangthar paoh an luat ta lo khi i kha Bible hi vei deuh in ka chim lai i thuk deuh in ka vun khoih lai i ṭha deuh in ngaihpiak rak ka zuam u. Piangthar paoh an luat ti lo. Jesuh tlantu le Bawipa pa tiah a zum a cohlangmi kha hell tlaknak in an luat. Sinain nun duhdim thluachuah sifahnak an na luat khawhnak dingah na pianthar tiang lawng za lo te. Ha. Hi zawn i Bawipa a timi hi thlarau a si. Pathian thlarau a umnak hmunhma paoh luatnak a um. Zei na na luat lai? Mi rem lonak an na luat lai. Bawipa thlarau he an um ti peng na hawikomh peng ahcun. Hallelujah. Kan pianthar hnu ah mi rem lomi tam tuk kan ngei te. Huatmi tam tuk kan ngei te. A tang kha vun pe hmanh. Kannih caah hmaikhuhnak puan kha a um ti lo caah kan dihlak in Bawipa sunparnak cu thlalang chung i kan mui a langh bang khin kan langhter. Cuticun sungpar chin lengmang in amah lo chin lengmang ah thlen kan si i cucu Thlarau a simi Bawipa rianṭuannak cu a si. Ha. Pathian nih a fa si tiang lawng si loin a mui lo chin lengmang in thlen in kan duh, ser in kan duh, siam in kan duh. Hallelujah! Cu sersiam khawhnak ding ahcun Pathian nih a thlarau a hman. Pathian a simi siapa nih kan chim. Pathian a simi Pathian pathum ah zeiti ha kha Pathian pakhat ah mi pathum i mi pakhat a simi Thiang Thlarau a hman. Cu Thiang Thlarau he naa hawikom lo ahcun piangthar na si hnu ah Pathian nih a muisam lo chin lengmang in an thleng kho lai lo. Cu thlennak ding amah mui lam chin lengmang in kan thlennak ding i Pathian nih a hmanmi cu hallelujah a thlarau a si. Cu thlarau nih cun luatnak a pek e ti. Hallelujah. Hallelujah. Cu thlarau he cu fa sinak thlarau ka co ti tiang lawng a za lo. Nitin tein kan hawikomh hau. Amen. Amen. Nupi hi kan ngeih hna ka ah hin nanmah ziate kan sinah nan ratpi. Asinain sau deuh deuh kan sinah nan um ahcun kan nan vale zia nan lo chin lengmang. Zei ruangah? Kan um ṭi deuh deuh kan hawikom deuh deuh i nan vale thinlung nan hrawm. Kan hawikom i kanmah kan lo chin lengmang. Nan zia nan kan lo chin lengmang. Khuasak tintuknak zongah zeizong kong ah Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Cucu pei Maliki a ngan pathum ah zeiti nangmah le nu cu pum khat le thlarau khat in ser nan si a vun tinak khan si. Nu le va hi pum khat lawng kan si lo, thlarau khat zong kan si chih kha. Maliki a ngan pathum ah khan rel te u. Pum khat lawng kan si lo, pum khat le thlarau khat in ser nan si e a ti. Bawipa min thiang thar ṭhan siseh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Cu caan ka dawtmi zoh u hi nun duhdim thluachuah kan co khawhnak ding Kanaan ram thluachuah kan co khawhnak ding ah hin zoh hmanh u law ka dawtmi zoh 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 hmanh Bawipa he naa hawikomh le Bawipa duhning i na um khawhnak ding ah Thiang Thlarau he na um ti peng a si si ahcun vawlei zong nun duhdim thluachuah na co hrimhrim lai. Hallelujah. Hallelujah. Calo ahcun aw ka piangthar cang le nun duhdim thluachuah ka co lai tiah thlacam lo, Bible rel lo, Bawipa he i hawikomh bal lo num ahcun nun duhdim thluachuah cu chim hlah. Har le sifahnak ah luh chin lengmang khawh si. Lungretheihnak ah luh chin lengmang khawh si. Ngaihchiatnak ah luh chin lengmang khawh si. Amen. Pathian rianṭuantu paoh Pathian nih hmang hna lo. Pathian rianṭuantu paoh nih Pathian biathli an thei lo. Bawipa he aa hawikom lengmang nih Pathian biathli tampi an theih. Hallelujah. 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 Sadhu Sundar Singh nih a ṭialmi ca ka duh tukmi cu Bible sianginn a ṭha bikmi cu thlacamnak a si. Bawipa he hawikomhnak a si ti. Bawipa he hawikomhnak na an siang an ṭha deuh um lo ti. Bawipa nih fek khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Mati ka chim tikah khan siang ka kai ve lo caah ah a ruah awk ka thei lo mu. A chimmi kha ka chim bia. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Kan va kai lo zongah sianginn ṭha te kan thih tiang sianginn Pathian nih in kan chiahpiakmi cu amah he hawikomh si. Amah he hawikomh si. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah na nun lio i nun lio biaceihnak a biapi tuk. Nun lio biaceihnak cu zeicaah na nun chung thluachuah ca bak si. Kha zong han Korin kuat khat a ngan panga am he a ngan pahra ma si ka van zoh ta la aw. Kha nun lio biaceihnak hi tutan ah tam deuh in kan chim lai ti. Korin kuat khat a ngan pahra a me pakhat in panga. hngal tuk lok lo i phiat kho lo hi. Mi pum dih bak in dasin hnawh dih ding sala te thiang lai. Vun ka rel piak kha. Kan ngai lai kan ngai lai. Ka u le ka nau hna, Moses a zulmi kan pupa hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u ti kan duh hna. Annih cu an dihlak in minmei nih khan a runven hna i rili sen kha him tein an tan. Annih nih Moses zultu si awkah minmei chung le rili chungah khan tipilnak an in. An dihlak in thlarau changreu kha an ei i an dihlak in thlarau ti kha an din. An sin i a kal lengmangmi thlarau lungpi chung khan ti cu an din i cu lungpi cu Khrih kha a si. Asinain a tam deuh nih cun Pathian kha an lawmhter lo i an ruak cu thetse ram hmun kip ah khan aa ṭhek dih. Amen. Biathiang thluachuah piakmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah seh. Israel mi kha Egypt ram saltannak lawng Bawipa nih chuahpi hna maw? Saltannak chuak ding lawng an Bawipa nih hruaimi hna si maw? Zei zei phanpi ding in Kanaan ram cawhnuk le khuai le ti luannak ram phanpi ding in a hruai hna. Kha ṭha tein thei aw. Van kai ding lawng in Jesuh nih an tlenh lo. Vawlei zongah nun duh dim thluachuah tlamtling te co ding in Jesuh nih tlenhmi na si. Hihi thawngṭha tling si. Van kainak tiang lawng ca cheuchum lawng thlarau ca lawng thawngṭha chim si. Mati ka ti tikah khamhnak leng in thawngṭha dang um lo i mu. Ka chim duhmi cu hi van kainak le hell tlang ah Jesuh nih a thihnak ah khan Kanaan ram pha ding hrimhrim in Jesuh nih an kan tlanh chihmi si. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Kha zo law tu ah khan a ti ko kha ku le ka nau hna Moses a zultu kan pupa hna kha nan i zohchunh awk ah kan pek hna. Annih nih khan minmei chung le rili chungah tipil hna an in i an sin i a kal lio lengmangmi lungpi chung khan ti an ding i an sin i a kalmi lungpi chung khan changreu an ei. Cu lungpi cu Khrih kha a si. Asinain mi tam deuh nih Bawipa an lawmhter lo i lawmhter lo mah hman zumh lo Lawmh lo ma hen zumh lo. Ha? Kha zo zo hika zawn han bia biafang a um hi. Lawmh lo nih a hmuhsakmi cu nun liu biaceihnak si. Zumh lo nih a hmuhsakmi cu vankainak le hell tlaknak biaceihnak si. Na zumh lo ahcun Pathian fa na si kho lo. Na zumh cang hnu an Pathian lawmhter lo khawh si. Bawipa nih fek khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih pemnak kan pe ko seh. Kha Pathian bia rang deuh in ka chim lai tlaih khawh rai zuam u mu. Mi tam deuh nih Pathian an zum lo a ta lo an zum i Egypt ram cun an chuak dih. Asinain mi tam deuh nih Bawipa an lawmhter lo. Bawipa nih fek khawhnak kan pe seh. Bawipa an lawmhter lo caah zeitindah um ti? An ruak kha thesa ram car ah a ril dih. Khuazei dah an phanh khawh lo? Kanaan. Kanaan ram an pha kho lo ee. Minung zeizah dah an chuak kha tingruk leng ti? Minung tingruk leng an chuak Egypt ram cun. Cu tingruk leng a chuakmi vialte cu Kanaan ram nun lio biaceihnak thluachuah Bawipa nih cotinter a duh hna caah lampi ah zeidah tuah kha nawl a pek hna. A pek hmasa bikmi hna kha zeidah si kha? Mana pek hna. Mana pekmi hna cu ka nawl nan ngai ma ngai lo ti hneksaknak ca ti. Kha Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Phundang ka chim hmanh lai. Mana kan pekmi hna hi van in thlak hau ti loin cawhnuk le khuai le ti a luannak Kanaan ram co awk naa tlak ma tlak lo tinak caah kan hneksak lai e. Ni nain aw zumtu paohpaoh hin hneksak dih kan si cu. Cucu zei ah Kanaan ram thluachuah conak dingah kha ramcar i a thimi Israel mi vialte kha hell ah an tla dih la maw? Ka let tuah u. An tla la maw? Tla dih lai. Pa hlun nih an tla dih lai ti Bawipa in chuah pe seh. Hmm. Ka lei te, ka lei te zaangfah tein sia le te te loin an tla la maw? Tla la maw? Ka nu an tla dih la maw? Ho dah tla la? Ho dah tla la lo? A zummi. Ka lei te an tla dih la maw? Ha? An tlak dih a Moses zong ka hial ah tla la cu pahlun. Kanan ram luh ṭung lo. Aaron zong tla la cu aw, Miriam zong tla la cu. Ka lawm sia Kha zo nu an tla dih lai maw? Tla dih bak hlah. Zei ruang an tla dih lo? Moses kha Jesuh muihmai thlen ah pei vancung in Elijah le Moses an rak ṭum ti kha van ah um ko kha Moses kha. Hell ah cun tla seh vawlei in an rak chuak ti sang ah cu. Ha ka dawtmi ka chim duhmi cu mi hi zei si? An thlarau ca i a chimmi si ti lo kha. An nun chung Kanaan ram thluachuah an co khawhnak ding caah Bawipa nih lampi i tinṭan a pekmi hna vialte kha Bawipa Thiang Thlarau he hawikom in le Bawipa he um ti loin an mit in an hmuhmi hna miphun dang hna Moab mi hna Amor mi hna miphun dang hna nih an tuahmi vialte khan hawikom an i tim caah Bawipa aa lawm ti lo ti. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Cucaah an ruak cu khuazei dah an chiah ti? Thetse ram ah an thlarau cu ta lo, an taksa ruak. An thlarau ta lo kha. An taksa ruak dawkaw thetse ram ah aa ṭhekmi kha si ko kha. Sako lo maw? Sako lo maw? An thlarau aa ṭhek te maw? Aw, an taksa ruak. Nun lio biaceihnak an awl lo caah an ruak vialte cu thetse ram ah aa ṭhek i Kanaan ram an pha kho lo ee. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Hallelujah. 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 Cucaah biapi tukmi cu nun lio biaceihnak awn hi a biapi tuk. Nun lio biaceihnak a awng lomi nih thluachuah ram phanh khawh si lo. Kan Pathian cu dingthlu lai rel a si. Tu ka vun chim kha phundang tein ka vun chim rih hmanh lai. Laimi nih thluachuah thluachuah kan ti lengmang mi zong hi aw thluachuah nan hi Bible nih phun hnih in a chim. Mi vialte caah a pekmi thluachuahnak. Mi vialte caah a pekmi thluachuahnak a um. Fiang maw? Cun mi vialte si lo a dawtmi hna lawng a pekmi thluachuahnak a um. Philh hlah. Ka tahchunhnak ka lak lengmang tawn. Keimah nih fapa panga ka ngeih hna i ka fapa panga nih khin ka lung an ka tong dih lo. Asinain hringtu pa ka sinak in puitling lak i zohkhenh kha ka pa hringtu pa ka rian. Salm zei chungah dah si? Pathian cu mi thleidan ngei loin ni ceu dawh kha in kan pek i ti le rawl kha in kan pek timi kha a vel thawng in pekmi thluachuahnak a chimmi si. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. A dawtmi hna lawng bak a pekmi hna thluachuahnak a khit rih. Sako lo maw? Sako lo maw? Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Hlan lio kan nu le pawl kan pi le pawl tiah ka ti lai. Kan pi le pawl kha phaisa ka ngei ti lo ti hnu ah khin chuahmi an ngei lengmang. A herh taktak ahcun kan ret an ngei. Tuchan belte hi kan ret kan ngei lo. Kan hmuhmi paoh in hman dih. A cheukhat nu cu thonghra hmuh ah thongkul hmang hmangmi kan um. Nannih cu nan si lo mu. Si cu aw, hoi hna ka nun lio biaceihnak awn lo si cu ka hun ngui zeizah dah si ti zong ruah lo i hmuhmi paoh hman kha piangthar Bawipa nih cu pe hna seh. Na hun ngui na tuak hau cu aw. Kan pa nih zeizah dah hmuh, kei nih zeizah dah ka hmuh ti kha tuak chih lo hman kha cu kan pu le kan pi le ruah ning si lo. Kan pipu nih cun zeidah an ngei? Kan ret an ngei. Phaisa ka ngei bak ti lo an ti. Kan facang dih cang an ti hnu zongah an leh ṭhan le an rawn ṭhan lengmang. An pho ṭhan lengmang. Zeidah kan ret an ngei. Cu bantukin Pathian nih hin aw mi vialte ca a pekmi thluachuahnak a um i a dawtmi hna ca lawng ah kan ret te chiahmi um. Keimah hi Halkha ka pu nih min sakmi ka si le leng cung hnin a ka ti le ka pi hi a rak nung le a fale vialte hi a tufa vialte hi a dangh hna nain min sakmi ca tiah kan retmi te ngei. Ma cucu a dang auh an kal dih hnu maw keimah lawng te a kauh la a pek tawn. Zei ruangah amah min sak ka si caah khan dawt thlaimi te kan ret mi a ngei. Bawipa nih fial khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian zong kan ret mi ngei. An ta hna ning law duhdan thleidang hmangmi Pathian si nan ti la hmang e. A dawt a ka dawtmi cu ka dawt ve hna ti kha te. A ka huami cu chan chan thum chan sarih tiang dantat ka tlolh lo ti kha. Maka kha thlarau luatnak caah cun van lal nau a ngah ṭahnak Kalvari ah an dang cuang lo e a timi kha khamhnak dawkaw si cu. Zeitindah an kan daw tukmi le an kan hua tukmi cu na pekmi hna le na coihmi hna cu aa lawh bal la? Lawh phung sa lo cu. Samaw? Kha thleidan a ngei tiah Pathian hi kan chimh hna tikah kan phun dang ma ruat lai cu. A hlei hluak ma ka kaih piak lai ci. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Kha ka dawtmi zoh hmanh a vel thawng in pa hringtu pa ka si caah an panga ning tein puitling lak cawm kha ka rian bak. Asinain zoh hmanh ka ro kha cu aw a keng kho lo ding cu ka kenter ti hna lai lo, pe ti hna lai lo. Le ruang vai vuan dih la te. Zu lawng ding ko mi fang khat pek ah fang hnih in a ding mi cu tin ka ro cu ka pek ti la. Nain ka fa si caah a nun chung ke na rawl ei ve ko lai. Ka cawm ve ko lai. Nain ka ro thil vialte cu a keng khomi pa ka kenter lai. Thiang Thlarau nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah zumtu thuthut ngah lo. Bawipa he i hawikom bak ding. Laimi nih kan pemh lomi cu rianṭuan lawng lawng taksa ca rianṭuan lawng lawng kan i pemh i thlarau he hawikomnak tuah kan dai thlan tuk caah a dawtmi hna nih an comi thluachuahnak cu kan co kho lo. Comi kan tlawm tuk. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Hallelujah. Na thi kai ko cangmi kha ka dawtmi Bawipa nih a ka khamh te ko la tiah vok thau cuai thum ei tuah nga na ngal bak ko la. Khamh la lo. An khamh la lo cu na tuah khawh lomi bawmtu dawkaw si cu Pathian Thlarau cu. Na chia ṭha thleidannak kha zei ruang dah an pek? Zei ruang dah a ka pek? Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Hallelujah. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Amen. Ka chim duhnak hi nan fiang kho lai ka zumh. Ha Israel mi vialte tingruk leng nih khan Pathian a doh cuahmah mi zong nih ramcar i mana kha an ei ko cu. Korah le Dathan le Abiram zong nih khan an char le an ei ve ko. Nihin i a vel thawng an pekmi thluachuahnak hi aa pum bal lomi zong nih an kawl an hmuh le an ei ve ko. Sokolo maw? Sokolo maw? Ha. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Ka vah lengmang nain ka hmuhmi pakhat te a um. Cucu kan chim manh hna lai. An biakmi an Pathian cio caah zumh awk tlak tein a nungmi hi vawlei thluachuah an co dih. Pathian dang a biami zong hi aw an Pathian caah tessa ngei tein a ummi le an Pathian a ṭihzahmi hi thluachuah an co dih. Vawlei thluachuah dawkaw ka chim. Van an kai lai ka ta lo hi aw rak thleidan piak u nun lio ca ka chim ca nun lio kong ka chim hi. Cucaah ka dawtmi kannih cu thluachuah pek awk hi kan i tlak lo nun lio biaceihnak kan awng lo. Piangthar kan si kan ti le nikhat ah nazi 24 chungah Pathian kong voikhat hmanh minute panga hmanh a ruat lomi lawngte kan tam cu. Laimi. Sakolo maw? Sakolo maw? Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun aw vankainak le hell tlaknak cu a piangtharmi nan si dih caah na nun chungah le Bawipa biathli na theih khawhnak le Bawipa nih luatnak an pek khawhnak hnga ding ah khan ka zawn ah khan a chim ka vun chim ta ka duh. Zeiti hi zawn i Bawipa a timi hi thlarau a si i Pathian thlarau a umnak paoh ahcun zeiti luatnak a um sifahnak an kan luat lai. Bawipa thlarau he kan hawikom lengmang Bawipa he kan um ti lengmang ahcun sifahnak zong kan luat lai. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Mi na huat tukmi hna kha mi huat tuk na an na luat lai. Piangthar mi huat hmang Bawipa he a hawikom ti lomi. Si ko cu. Bawipa he kan hawikom ti lo ahcun aw kan fale kan nupi le kan vale hmanh hi kan huat ko hna cu. Si ko lo ma? Nuhrin na an miṭha le michia hi kan um le nuhrin na an a thin tawimi michia deuh chim kho deuh hrimhrim hi cu Bawipa Thiang Thlarau he Nitin te sehkan pakhat hmanh ṭhen loin kan hawikomh hau. Calo ahcun aw kan ṭialpi lang lengmang cu. Sakalo maw? Sakalo maw? Bawipa nih fiannak kan pe seh. Ha! Hi zawn hi Bawipa thlarau a timi hi Bawipa a timi thlarau a si. Pathian thlarau umnak cun luatnak um ti caah mi dawt khawh lo na an na luat lai cu. Mi dawt khawh lo te hna hi aw sal tan si cu. Sakalo maw? Piathar hnu an sal tan a fawi te cu. Bawipa thiang thlarau he na hawikom lo ahcun mi dawt khawh lo na Piangthar mi huat pei pin cu. Piangthar bawipa aw thei ti lomi mi huat cu pin taktak. Sakolo maw? Na nun kha i check hmanh. Na nun ṭha tein i check hmanh. Bawipa nih fek khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemhter seh. Hallelujah. Hallelujah. Thlarau nih cun luatnak an pek lai. Mi dawt khawh lo nak an luatter lai. Zumh awk ka tlak, zumh awk ka tlak kan ti dih nain lih kan chim peng. Pathian he aa hawikom ti lomi nih biatak an chim ti lo, lih an chimmi tam deuh lai. Zei ruangah? Thiang Thlarau lawng dawkaw zumh awk a tlak cu. Sakaluma nangmah le nangmah kha i ruah hmanh thaizing cu cu bak cu ka tuah lai na ti i na tuah lomi tam tuk kha. Kha kha zei si Thiang Thlarau nih an umpi lawnglawng ah dawkaw lih chim na an zumh awk tlak nun na ngeih lai cu. Lih chim na an na luat lai. Thiang Thlarau nih hin aw an umpi Thiang Thlarau he na hawikom ahcun na luat thluahmah ko lai na saltan nain. Nain Thiang Thlarau he na hawikom ti lo i Thiang Thlarau he na um ṭi ti lo ahcun aw na luat ciami zong kha an ber ṭhan lai. Na thual kho ti lai lo. Na inn ka khuh lai. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemhter seh. Sakolo maw? Dinlonak in piangthar ko pei ding, ding lomi kan tam hi. Lihchimmi kan tam hi. Zei ruangah Bawipa he kan hawikomh ti lo caah si cu. Thiang Thlarau nih kan pemhter seh. Kha vialte khan Bawipa Thlarau he nan um ṭi ahcun ee ti na luat thluahmah ko lai ee. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah nun lio biaceihnak hi ka dawtmi na luat khawhnak dingah zeidah hau ti ahcun nun lio biaceihnak na awn khawhnak dingah le nun duhdim thluachuahnak na co khawhnak dingah lam pakhat lawnglawng mi cucu Pathian nih an kan pekmi thlarau he i hawikomh peng. Pathian he umṭi peng. Pathian he i ṭhen lo. Hallelujah. Hallelujah. Pathian duhnak na tuah khawhnak zong hi aw na taksa zuamnak an a ngah lai lo. Thiang Thlarau he nan si ahcun aw siapa zam nih hla an kan phuah Bawipa ca a si kho lomi um lo ti piangthar ca a si kho lomi um lo ti salo kha mah kha ma piangthar thathu pawl nih i lak sual lai ci hla hi a ning lo in kan lak caw aw Bawipa ca lawng a dawk a si kho lomi um lo ti si kha Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Bawipa thlarau he na um lawng ah dawkaw na nunnak a si kho lomi um lai lo cu. Siapa nih chim kha. Pianthar hnu i kuak hmanh tei khawh lo. Kunya te hmanh tei khawh lo, mah that cuahmah mi hmanh tei khawh lo hi zei ruang ah si? Bawipa he kan um ṭi lo caah dawkaw kanmah te cun zeihmanh kan tuah kho lo cu. Bawipa he um ṭi lo, Bawipa nih a tuah khawh tuk, a tei khawh tuk. Kuak cu chim hlah, a thi cangmi Lazaruh hmanh thawhter. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Cucaah ka dawtmi na nunnak hi aw fek deuh in fak deuh in tuten ah khua kan ruat ṭi lai. Thuk deuh ah kar kan hlang lai. Amen. Amen. Lih chim lengmang te hna hi Thiang Thlarau he ton lo si na zun lai cu. Pianthar hnu i kan tuahmi vialte hi Bawipa nih in kan zunter cu. Kan pianthar hlan sualnak vialte cu Bawipa nih in kan ngaihthiam nain kan pianthar hnu i cu kan zun lai cu. Sokolo maw? Sokolo maw? Bawipa nih fiannak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Bawipa a vel kong he hin cun tu i a cunglei i ka chimmi hi cu Bawipa dawtnak vel kong he cun aa kalh ngaimi lo lai sinain a donghnak a phi kan rak chuah te lai aa tong dih lai. Bawipa bia aa el kho lo, a palh kho lo. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Aw kei hi ka duh fah tuk caah biafang dawh deuh lo tete ka hmanmi um lai i nan ka ruah thiam lai mu. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Nan amen hu ha lo eh. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Vai ti cu Jesuh hi ka dawtmi hi tin ka chim manh la. Zumtu tiang na si ahcun nuam ngai la. Zumh tiang cu nuam ngai. Zultu si cu fawi ti lo. Zultu lawng nih sui le chin an co. Zultu lawng nih thluachuah an co. Zumtu nih an co lo. Cucaah Jesuh nih van a kai lai ti a timi hna cu vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zumtu ah va ser hna u a ti lo. Zeiti? Zultu, zultu. Hallelujah. Ah, Jesuh nih nga pahnih le changreu pal nga rawl a vun dangh hna i ha rawl thawthaw na ya khan cu no a thong thong a sang sang in an zulh. Nain aw vailam cung i an vun thlai i zultu taktak vun kawl ding ahcun mi zei lawng nan tang? A zultu vialte an lo dih, nu lawng an tang. Ca cun kei cu nu hi kan bochan ngaingai hna. Ralṭha mi an si cu an zumh cang ahcun nu cu thla an cam la le deilak zong an cam ko la tutan zong hi a riak mi an um te ko la. Ka nu bawi chin nu hrim hi a thinlung bawipa nih vun tongh pah ko cang. Hallelujah. Hallelujah. Hruaitu timi hi ka dawtmi hna Bible nih nan theih ciami ka vun chim la aw. Biaknak lei hruaitu timi cu aw mah nih hmai ah hruai khi dawkaw si cu uktu belte vawlei mi an si. Khrihfa upa le nu upa hi uktu ah an thim hna lo hruaitu. Hmai ah dong thong hnih kan kal piak, re kan theih piak, tha kan bat piak ti khi si. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun revival i thlacamtu nu, thlacamtu pa sami paoh kha hmai ah nan kal la. Amen. Zultu cu an um ti lo, an lo dih, an lo dih. Jesuh na zulh hi a ṭha ti kan theih dih. A fawi lo caah hohmanh nih an zul huam lo. Ka dawtmi thluachuah na hmuhnak ding le Pathian biathli tampi na theihnak ding le van thluachuah vawlei thluachuah na co khawhnak ding ah hin aw zoh hi zumtu tiang lawng nih ngah lo zultu na si hau. Bawipa mi thiang thangṭhat siseh. Hallelujah. Hallelujah. Elijah te hna zei ruangah dah rampi caah Bawipa nih mi vialte zulh awk tla an Bawipa nih thluachuah a pek hna ti ahcun anmah lawng an pei tlang cung an li zong leng dih in an um cu. Bawipa thiang thlarau he an hawikom te. Amen. Cucaah pei profet an piomi pakhat hmanh a ba a pelmi um lo cu. Nihin Laimi tatam cu kuak zuk pah hna in kan pio le kan pio lengmang le kum a kum a ta kal lengmang le pakhat hmanh tling lo. Tling lo profet. Tling profet si loin. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Thiang Thlarau he hawikom loin van le vawlei karlak Thlarau nih bia ruah khawh te. Korin kuat nih a ngan hlei khat kha zoh u. Thlarau dang, Jesuh dang, thawngṭha dang ti kha um te. Hallelujah. Hallelujah. A herh le kan chim te le herh lo le ma kha kan chim lai lo. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Bawipa biathli kan theih khawhnak le Bawipa zultu ṭha kan si khawhnak zong ah hin aw ka dawtmi hna Bawipa Thiang Thlarau he i hawikomh a hau cu. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Kan hawikom ṭha tukmi cu aw kan nu le kan pa kan u le kan nau kan chimh sian lomi hna zong kan chimh hna te. Si ko lo maw? Si ko lo maw? Zei ruangah hawikom ṭha le Lai nih phungthluk an ngei i hawikom ṭha le siangdan ṭha ti si. Cu bantuk in aw na hawikom ṭha bik ah Thiang Thlarau i hman law. Hallelujah. Na hawikom ṭha bik ah Thiang Thlarau hi hmang. Cuti na tuah ahcun hi nun lio biaceihnak na awng lai i Bawipa nih an kamhmi thluachuahnak na co lai. Na co hrimhrim lai. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Tu i ka chimmi na luat khawh lomi khan pakhat hnu pakhat in na luat lai. Pathum tiang sa lo mei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A tlangpi ka vun ven thluahmah le aw thaizing cu chungah kan vun lut cuahmah lai. Bawipa min thiang thangṭhat siseh. Hallelujah. Ngaih cu har pah lai nain na tuah ahcun taksa thinlung thlarau na luat bak la. Thlarau luatnak zong kan chim lai Bawipa nih kan zaangfah seh. Thlarau luatnak khamhnak zong kan chim hrimhrim lai. Bawipa nih innka ong seh. Sinain khamhnak nain kan herh deuhmi cu tu cu piangtharmi lawngte kan si caah nun lio biaceihnak atu lio rimrim harnak caan ah hin aw Bawipa Thiang Thlarau he umṭi hau cu. Zoh u, piangthar papaoh an luat lai ti si lo kha. Bawipa Salm 51 kha sorry 91 kha rel u law himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fu i a penhmi Bawipa he a hawikommi Bawipa a neimi paohpaoh cu na pawngah mi thongkhat an thi lai, na velchum ah thonghra an thi lai i nang cu zeihmanh nih an tawng lai lo ti. Bawipa he a hawikommi dawkaw an si kha. Amen. Piangthar papaoh a ta lo kha. Kha hi biafang ka hman tikah hin biadawh lo a si sual i ka hmanmi hi Bawipa a lawmh lomi si sual Bawipa nih ka ngaithiam seh. Piantharnak hi zei ka rel lo si bak lo hi. Kan pianthar dih cang caah pianthar dih tiang lawng a za lo a pin kan kal hau. Hebrew a ngan paruk ah zeiti khamhnak vailamtahnak hram le tipil innak hram lawng ah i hel ti hlah usih. A pin lei ah kal cang usih. Bawipa an ha tlak ahcun kan kal kho ko lai ti. A pin lei ah kal kan cu cang. Hallelujah. Hallelujah. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Hallelujah. Cucaah ka dawtmi kha cu luatnak ding ah hin nangmah a dakaw na luat khawhnak hi um ko cu. Na luat khawh lomi kha nangmah na si. Komh ding na palh. Telephone lawng te na kong ahcun mi kong chiatnak na thei lai. Bawipa na hawikomh ahcun na luat lai. Sokolo maw? Sokolo maw? Bawipa nih fiak khawhnak kan pe seh. Absalom, sorry, Jonadab a chan tawinak cu komh ding ah palh te. Hawikom ṭhalo, sorry, Abnon, hawikom ṭhalo Jonadab a komh ruangah pei chan tawi kha. Cu bantuk in piangthar kan si cang hnu ah hin aw komh dingmi kan a palh i komh dingmi kan hmaan lo ahcun nun lio biaceihnak kan awng kho lai lo i Israel mi bantukin ramcar ah thih khawh si. Mi zoh hoi hngar in thih khawh si. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Cucaah ni ti tein Thiang Thlarau he pehtlaihnak kan ngeih a hau. Bawipa min thiang thangṭhat siseh. Thiang Thlarau nih kan pemhter ko seh. Hallelujah. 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 Kha mi dawt khawh lonak kan ngeihmi te hna hi thluachuah conak an kan dawtmi si cu nun lio biaceihnak kan on lo caah mi sual te hna kan ngaihthiam khawh lomi hi Pathian biathli theihnak an kan dawntu si thluachuah an kan coter lotu si Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Zoh u Joseph kha u unau nih an zuar samaw samaw an zuar an zuar tikah Joseph cu Egypt ram ah an zuar i Joseph nih a unau hna sualnak a ngaihthiam khawh hlan paohpaoh ah thluachuahnak a hmu lo. Cawisan a sa lo. Nihin ni ah Bawipa nih na mi sual ngaithiam an timi na ngaihthiam duh lo ahcun na thlarau ca si loin na taksa caah nun duhdim thluachuah kha na sung bak ko lai. Tawh hrenh si ko. Ho nih dah hrenh? Nangmah bak nih na hrenh. Midang nih an hrenh lo. Nangmah le nangmah kha dawkaw na nun duhdim thluachuah kha na hrenh ko cu. Nun lio biaceihnak kan awn lo caah. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Joseph zeitik ah dah Bawipa nih a cawisan te cun e ka u le kha ka ngai tuk hna. Hi hmun ah ka kaltertu hi Bawipa pei si hi. Keimah ka si lo, anmah an si lo. Bawipa a si, ka unau kha ka ngai tuk hna. An sualnak a ngaihthiam dih hna bak ah khan Bawipa nih thonginn in a chuah i siangpahrang changtu ah chiahnak kha si. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Mi sual ngaithiamtu nih an comi thluachuah kha mi sual ngaihthiam lo in co khawh sa lo. Mi sual ngaithiam mi nih an comi thluachuahnak co ve na duh ahcun mi sual ngaithiam ve. A tingting le a tawngtawng nih an pe a pemi hna nih an comi thluachuahnak kha pek ve lo in co khawh sa lo. Na pek ve hau na duh ahcun. Kha. Cucu nun lio biaceihnak kong ka chim hi mu. Sako lo maw? Facang a tuh lomi, lei a tuah lomi, tlanglo a tuah lomi, dum a tuah lomi nih ei bar ka zal lai tiah kal ngam sala maw? Na kal cice cu thluak tlamtling lomi na sala. Hei ti na a kan pek te ko la aw na tuah tik an pek te ko la. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Hallelujah. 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 Oh. Ei bar zelhnak ka duh ve ne ti cun lo na tuah hau ko. Na dum te na zun lai. Mi dum ah na na na, na va zelh citcet cu zeiti dah si lai? Mi fir. Mifir na si ko la. Mah tuah lomi dum i ei bar a zelmi cu mifir tiah Laimi nih an auh. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Amen. Kha cu ca ka dawtmi nun lio biaceihnak kong ka chim hi aw nun lio biaceihnak kong ka chim hi Thiang Thlarau nih kan pemter ko seh. Si ko lo maw? Si ko lo maw? Na ar zuatnak ah aa tel ve lo mi nih in papa nih khan na ar kha rak i tlaih seh i e se se i thah seh law zei ni ti lai? Oh. Nain a zuami nih cun na duh tik paoh ah rawl a pe lengmang mi le der a ser piak le kawm a kulh mi le a zuami nih cun na duh tik paoh na thah khawh. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Kan Pathian cu dingthlu lairel Pathian si cu. Amen. Amen. Cucaah ka dawtmi hi nun lio biaceihnak piangthar paoh nih hin zeihmanh ah kan rel lo. A cheukhat nih mi hi ka chimmi hi Thiang Thlarau bawmhnak thawng in ka chim hi mu. Thiang Thlarau nih an bawmh lo cun na tuah kho lai lo. A cheukhat nih mi hi taksa sinak an an zuam le an co kho lo. Kan nih piangthar pawl nih hin van kainak ca tiang lawng Pathian kan biak ve le ma pawl hi tuah kan i tim lo. A karlak ah kan sung dih cikcek. Satan nih an kan fiar piak dih cikcek. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cu Pathian fadawtnak kha a biapi tukmi cu nun lio biaceihnak Israel mi tingruk leng nih khan minung pazeizah dah an lut Kanaan ram ah khan? Ha? A dawtmi hna lawng comi thluachuahnak cu mi vialte nih an co lo. Israel mi vialte nih an co lo. Joshua le Kaleb lawng nih an co. Zei ruangah? Bawipa a daw i a nawl a ngai i Thiang Thlarau he aa hawikom pengmi Joshua cu puanbia an kha chuahtak ti lo ti kha. Israel mi dang an kal dih zongah Bawipa a umnak puanbia an kha chuahtak ti lo i Bawipa he aa hawikom peng. Hallelujah. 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 Cucaah ka dawtmi hi Thiang Thlarau he hawikom pengnak hin nun lio biaceihnak on khawh si cu. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau he naa hawikom peng lo paohpaoh ahcun nun lio biaceihnak nan sung ko lai. Deuteronomy 28 ah khan zeiti nawlngaih thluachuah le nawlngaih lo chiatserhnak a ṭial. Samaw? Samaw? Ka nawl nan ngaih ahcun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih a kamh. Samaw? Nan ka zumh ahcun ti tiang salo kha ka dawtmi. Ka nawl nan ngaih ahcun a ti. Zumh hnu ah a nawl ngaih chih a hau. Amen. Kha nawl ngaih kong kan chim tikah hin chim ning phun hnih a um. Tha tein ka ngaih piak mi ka doh salo. Nawl ngaih kong kan chim tikah hin Pathian kan zumh i Pathian nih fa sinak thlarau an kan pekmi Thiang Thlarau hruainak nawl a ngaimi an um. Taksa sinak hrimhrim in nawl ngaih nun a cawng i nawl ngaih nun in a kalmi an um. Mah pawl kha kei ka chimmi si lo. Thiang Thlarau he naa hawikom lai i Thiang Thlarau nih an fialmi le Thiang Thlarau nih an hruaimi nawl kha na ngai lai. Amen. Cu Thiang Thlarau nih cun Baibal he kalh in an hruai lai lo. Thiang Thlarau nih Baibal he kalh in mi hruai bal lo. Zei ruangah Baibal cu Thiang Thlarau nih a ṭialmi si. Amen. Amen. Cucaah Thiang Thlarau nih amah nih a ṭialmi kha amah nih a kalh phung si lo. Cun Thiang Thlarau nih a ṭuh khu bal lo. Philh hlah u. Thiang Thlarau nih a ṭuh khu bal lo. Satan tu a ṭuh a khu lengmang mi si. Korin cakuat chungah Satan zong nih ceunak vancungmi bantukin a ṭuh khu e ti aa umter ti. A ṭuh aa khu lengmang mi hi Pathian Thlarau si lo. Thiang Thlarau si. Sorry. A ṭuh aa khu lengmang mi hi Pathian Thlarau si lo, Satan Thlarau si. Thiang Thlarau nih cun a ṭuh si lo, a thar tein kan pek lengmang. Hallelujah. A ṭhing in kan pe bal lo Pathian nih cun a thar te a lasat mi tein kan pek lengmang. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Hallelujah. Nawl le nawl ngaih thluachuah le nawl ngaih lo thluachuah kha Israel mi kha Pathian fa an si hlan ah Pathian nih pek hna Pathian fa an si hnu ah kha Bible hi ṭha deuh in kan tuah hau caw aw. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Fapa tlau pa, fa upa le fahniang hna kha minung tampi nih fapa tlau pa kha a tlau lio ah thi seh law hell a tla la an ti caw aw. A pa fa sinah an tlau lo cu pa dawtnak tun dawkaw tlau ko cu. A va tlaunak ah khan a pa fa si maw? Si ko cu. Kha thlarau ca cu kha piangthar hnu i Thiang Thlarau he ba ṭha tein a comi cu a tlau cang zong a pa fa si ko. US a va phanh zong a pa fa. Europe a va phanh zong a pa fa si ko. Sinain zeitu na tlau? Pa he i hawikomhnak le pa he bia i ruahnak le pa he umṭinak tu in a tlau cu. Maka kha minung nih hell tlaknak kong ah kan lak lengmang cu. Hell tlaknak si lo makha. Taksa thluachuah dawkaw hmuhsakmi si cu. Nun lio biaceihnak dawkaw chim duhmi si cu. A pa fa sinah an tlau lo. A pa he umṭinak le a pa sin in lamhlapi ah a va kal caah khah zoh u. A pa sin in lamhlapi ah a va kal caah A pa ngeihmi a hmang kho ti maw? A pa ti le rawl ei kho ti maw? A pa motor a hmang kho ti maw? A pa vanlawng aa cit kho ti maw? A pa sin i ihphah chahpi ah it kho ti maw? It kho ti lo. A pa ngeihmi zeihmanh a hmang kho ti lo nain a pa fa si maw? Oh, kha. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Cu bantukin aw Thiang Thlarau he kan hawikom ti lo i nun lio biaceihnak kan awn ti lo hnu ahcun Pathian cu kan pa a si ko i kan thlarau cu a va luat te ko hnga. Asinain vawlei ah Pathian nih an kan pekmi nun duhdim thluachuah, a aw theihnak, khuachia ṭhawl khawhnak, mizaw damternak, Pathian sinin a rami laksawng vialte zong kan hmang kho lai lo i nun duhdim thluachuah zong kan co kho lai lo. Cucaah zeidah hau? Ka piangthar cang ti tiang lawng za lo. Nitin tein Thiang Thlarau he kan um ṭi hau. Na thinlung khi i check, na pianthar hnu le na pianthar hlan kha na Thiang Thlarau he naa hawikom lo cun naa den lo caan a tam tuk lai. Sualnak an ka hi a khah caan tam tuk lai. Ka kha zeitik caan ah Thiang Thlarau he naa hawikom ti lo dik ah. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Amen. Amen. Hallelujah. Fapa tlau pa kha va thi bak seh a pa fa tein thi ko lai. Midang fa in thi bak la lo, pa fa in thi la. A pa kha mawng bah se ca mawng bah fa tein thi ko la. A lung caah mawng bah, a pa min mawng bah ti an ṭial la. Sanain a pa nun duh dim ca co kho lai lo. Thiang Thlarau nih kan pemhter seh. Hallelujah. Hallelujah. Ah, nan amen a din deuh la ka ngol pah men lai. Kan nih nih thede ma an kan khup kan bil i Bawipa nih in kan pek mi vialte nan ṭhut bu in nan ngaih i amen pek lo ngut pah hua ha te hna cun fale rawl pek vialte lakah a har bik mi cu rawl duh lomi fale rawl pek. Ka fahniang pa hi rawl a duh lo le rawl kan i pek bak ahhin ah thinsau taktak a hau. Rawl duhmi si ko tiah nan kut i tlai u na ke nor kha rawl duhmi fa si ko tiah. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Hallelujah. Ma kut in le fang khat hmanh chuah lo nu le pa nih pekmi me ka duh lo ti lengmang cu pei ta. Nan nih cu nan salo aw ka dang kong dawk chim na cu. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Kha Israel mi kha Egypt ram in tunai i kan vun relmi minmei chung le rili chungah khan Moses zultu si awk le Pathian fa si awk ah a kan lo cang hi a nawt kho lo hi. Va pa lo a ka pe ṭhan ko ne. Minmei chung le rili chungah khan zoh u. Kai keimah ka zoh ko hoi bot nih an cawnpiak hna lo keimah nih cawn. Evangelist cu an ning hngal tuk an ti le Bible nih dawk ti cu Pathian bia cu sobul bantuk ti cu nan nan kawn na ah khan thingtan nan hmang lo ti cu nan thinlung kha nan nan si lo cha thingtan lo kan lo cang. Bawipa hi an pe hna seh. Hallelujah. Oh mah le mah le thinlung tlak cun bia cu a tlak hau cu aw. Sako lo maw? Ka chim la ka timi zong ka phil dih cang hi. Kha Israel mi kha zoh u. Pathian nih nawl ngaih le ngaih lo kong a pek hna ah khan Pathian fa si khawhnak ding caah a si bak lo kha. Pathian fa an si cang hnu ah dakaw nan nun cungah thluachuah van luh nan hmuh khawh nakhnga ka nawl ngai u ti cu. Nawl ngaih hi vancung kainak si lo. Vancung kainak cu Pathian zumhnak thawng a si. Pathian nih an kan pekmi fapa ngeihchun te zumhnak thawng in vancung kainak si. Cucu Johan a ngan pathum he 16 Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah zeiti a fapa ngeihchun te kha a pek cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo zungzal nunnak an ngei lai. Van kainak. Amen. Cu Pathian nih an kan pekmi fapa kha kan thinlung bak in Roma ngan pahra a hme pahra nan rel ahcun zeicahtiah kan lungthin in kan zumh i Pathian he kan i rem. Kan ka in kan phuan i khamh kan si. Amen. Amen. Efesa ngan pakhat a hme 13 nih cun nannih zong cuticun nan si ve khamhnak an phortu hna thawngṭha biatak kha nan theih i nan zum tikah Pathian nih a fa nan si hmelchunhnak kha nan lung chungah an pek hna he. Hallelujah. Na lungthin in na zumh lai. Cu na lungthin in na zumh bak ahcun Pathian nih a fa sinak thlarau kha na lungthin bak ah an pek lai. Cucu Bible si. Bible si. Cu na zumh tiang cu vankainak cu a si i cu na zumh tiang lawng a za lo. Cu Pathian na zumh hnu Pathian he na rem i Pathian fa na si hnu ah nitin te na nun chung i thluachuah na hmuh khawhnak dingah Bawipa nawl na ngaih hau. Amen. Cheuhra cheukhat pe ti hna hi vankainak si lo cu. Sinain zeiti cheuhra cheukhat pe an timi na pek lo ahcun a pemi pa he cun na lo bal la lo. Cucaah pei Jesuh nih nawlbia hrawh awk ka ra lo tlinter awk ka ra ti cu nawlbia a hrawk lo zeitin nun lio biaceih nun lio thluachuahnak ca dawkaw nawlbia hi tlinter cu Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh tiah thlarau nih kan pemter seh ka chimmi rang tuk le nan tlai kho ko lo maw ka chimmi Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh kha Israel mi hna kha zoh u ka nawl nan ngaih ahcun van nan kai lai a tan hna lo ka nawl nan ngaih ahcun zeiti kha Bible kan zoh lai Deuteronomy 28 a hme pathum kan rel ahcun ka nawl nan ngaih ahcun khuazei ah khua chungah thluachuah kan pek hna lai i nan khua chungah thluachuah um lai ti. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Pathian fa kan si hnu ah Pathian nih Thiang Thlarau nih tuah u tuah hlah u an kan timi nawl ngai tein kan tuah tikah khan zei si vawlei ah thluachuahnak an kan pek nan khua chungah thluachuahnak kan pek hna lai i. Hallelujah. A fa a si cangmi, Thiang Thlarau a co cangmi Pathian fa a si cangmi kha dakaw nun duhdim thluachuah peknak ding caah cun ka nawl ngai u ti cang cu. Fiang maw? Fiang maw? Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Ka paw fak na ti hnu i kuak na zuk chih, zu na din chih, kuva na khai chih peng ahcun zeitluk thlacam piak zong na dam la lo. Pathian nawl ngaih hau cu. Sokolo ma? Nam tein i tu lang pi ben le zeitin dam khawh la? Sokolo ma? Kannih cu nawl ngaih i tim lo bak in Pathian min thlacam piak kan bawh peng. Aw, Pathian min thlacam piak kha ṭha lo ka ta lo. Ṭha tuk Pathian nih laksawng a piak hna. Sinain an cam piak la lo aw, na kal la le na zaw ṭhan ko la. Nawl na ngaih hau cu. Voikhat ah Hakha khuachung ah si ko sang chim lai lo. Pakhat nu cu khuachia nih luh hnawh le tanghra kaimi ka sinah an ratpi. A rak ra le ka sin phen paoh a dam ko. Thlacam piak zong hau lo Bawipa zaangfahnak an. An kalpi le an inn phen paoh a lut ṭhan. Thla ka cam le Bawipa zei dah si tiah thla ka cam le Satan a um duhnak an inn ah khat cu tikor he khaini he cakuak he. Ka khan Satan nih hmunhma lak tikah cun a ngah ti lo. Dam seh ti nan duh maw ti duh ko tikor khaini kuak va hlonh u ka ti le an hlonh duh lo le a dam ve ti lo. Hlonh hna seh law dam ko hnga. Cu bantuk in aw kan tuah khawhmi ri ah hin cun ka dawtmi hna nawl kan ngeih ve hau cu. Mufiang maw? Mufiang maw? Nawlngaihnak kha pakhatnak sa lo, Pathian kha pakhatnak sa nain Pathian nih kan tuah khawhmi nawlngaihnak an kan fialmi cu kan tuah bak hau cu. Sokolo maw? Sokolo maw? Khua khua khat ah oh laf an thlah le ka chim lai lo mi cu ko seh. Laf thlah hi kan duhmi chim khawh lo hi a tam ngai le. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Kei cu laf thla hi ka bia bo tuk le ka thin phang le ka tha ther pah le ka duhmi ka chim kho ti lo cu. Kha. Oh, Bawipa ṭha ti tling lomi hna an kan thlah piak ve mi cu Bawipa zaangfahnak si ko mu. Bawipa nih sunparnak co seh. Kha ka nawl ning ngaih i kan fialmi hna hi nan tuah ahcun nan khua chungah thluachuahnak kan pek hna la. Bawipa min thiang thangṭhat siseh. Hallelujah. Nihin hi aw Laimi nih Bawipa duh ning tein thlacam u sih. Bawipa duh ning tein Bawipa bia usila kan khua hi dam ko cang hnga tiah ka ruah. Mah duh ning thlacam, mah duh ning in Bawipa biak hi aw Bawipa nih a lawmhmi si lo cu. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Hallelujah. A pahnihnak nan lo chungah thluachuahnak kan pek hna lai ti si ko. Ka nawl nan ngaih cun van nan kai lai ta lo. Vawlei thluachuah kan pek hna lai. Nan lo chungah thluachuah kan pek lai ti si. Nan khua chungah thluachuah, nan lo chungah thluachuah. Hallelujah. Salm 117, Salm 147, a hme 11. Vun ka rel piak. Salm 147 a hme 14. Vun ka rel piak hmanh zaangfah tein. Na ramri kha him tein a umter hna i Um rih lo chikkhat te kha tu i ka cawnpiakmi kha Deuteronomy 28 chung sa lai mu. 28 chung ka chim kha. Deuteronomy 28 chung ka chim tu i a bawmtu ah ka vun relmi kha Salm 147 a hme 14 vun rel. Na ramri kha him tein a umter hna i E kha ka nawl na ngaih ahcun na ramri kha him tein ka umter lai ti si ko. Changvut ṭha bikbik in na paw an khimter. Rawl thaw bikbik in kan cawm lai e. Na paw an khimter lai e. Bawipa mi thiang thangṭhat siseh. Mizei Thiang Thlarau he aa hawikom i Bawipa he a um ṭimi Thiang Thlarau nih a nunnak ukmi siapa chim ning ka hmeh ahcun Thiang Thlarau nih a tlumhmi Thiang Thlarau nih a opmi Thiang Thlarau he um ṭimi cucaah pei Johan chungah zeiti ka bia ka nan chungah um i nan chungah keimah kha kum ahcun ka nan ka halmi paoh kha kan pek hna lai ti cu Pathian chungah um lengmang mi nih an halmi kha Pathian he i komh lo in Pathian leng an hal ve lengmang cu ngah lai lo. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Hallelujah. Zeiti na ramri kha him tein ka umter lai i na lo chung a chuakmi rawl thaw bik bik khan kan cawm lai he. Cu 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 mi vialte si ti lo. Pathian a dawmi Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Hallelujah. A pathumnak cun zei ah dah ka nawl na ngaih cu thluachuah kan pek lai a ti ti cun nan pum theitlai ah pum theitlai cu kan fiang maw? Fiang maw? Ah? Fiang hlah eh? Uh. Balopi. Pum theitlai kan fiang lo maw? Ha? Ka let hen nu. Ah. Kan fiang maw? Fiang lo. Eh kha. Lo theitlai, khua theitlai, khua chungah, lo chungah. Pum theitlai cu kan fanu kan fapa han ta. Na pum i a theitlai cu na fanu le na fapa. Ka nawl nan ngaih ahcun nan pum theitlai ah thluachuah kan pek hna lai i. Hallelujah. Hallelujah. Pianthar tiang lawng kal i Bawipa nawl ngaih lo i um hi pum theitlai ah thluachuah hmuh lonak si cu. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemhter seh. Pum theitlai, pum theitlai ah thluachuah kan pek hna lai e. Nan fanu nan fapa ka Pathian nih an cawisan piak hna lai. Nan fanu nan fapa cungah thluachuahnak ka toih lai. Zei ah a nu nih a pa nih Bawipa ka piangthar ti tiang lawng si loin Bawipa nawl a ngaih ahcun. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Abraham nih Bawipa nawl a ngaih caah pei Bawipa nih a ci ruang cu tuni tiang cawisan ko hna hi. A pum theitlai vialte kha Bawipa nih thluachuah pek ko hna. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Cucaah nangmah lawnglawng nih vawlei ah nun duhdim thluachuah na co si loin Thiang Thlarau he naa hawikomh peng i Bawipa nawl na ngaih i na nun lio biaceihnak hi na awn si ahcun na rak thih hnu na tefa ca tiang ah khin thluachuahnak si. Piangthar paohpaoh nih an co lo ma kha. Pathian rianṭuanmi paohpaoh nih an co lo. Bawipa a daw i nun lio biaceihnak a awngmi nih an comi si. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Hallelujah. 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 Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Zoh hna u law nan theih ko hna lai. Pathian dawt tein le har zongah fawi zongah Bawipa a dawmi le Bawipa aa tlaihmi hna fale cu Bawipa nih cawisan lomi hna an um lo. Zoh u, Pathian rianṭuantu hmasa vialte zong zoh hna u. Pathian aa tlaihmi le Pathian aa hruhchihmi hna fale cu Bawipa nih sangpi ah khin vawlei zong a cawi hna. Bawipa nawl ngai loin duh tapaoh in ummi hna cu an cimit. Tawinak an ka chim lai, an cimit. An loral dih. Cucaah pianthar paoh hi aw van thluachuah vawlei thluachuah hmuhnak si lo dawkaw. Nun lio biaceihnak a awngmi Bawipa nawl a ngaimi dawkaw Bawipa nih nan thluachuah piak hna cu. Hallelujah. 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 Cucaah pei Salm 73 ah ṭial kha. Annih cu zaanmang bantuk an si ti kha chikkhat te an hmuh hmanh ah zaanmang bantuk an lo lai ti kha Bawipa daw lomi zei ah a rel lomi cu zaanmang bantuk an lo lai ti. Cucaah ka dawtmi na nun chung i Bawipa he naa hawikomh i Thiang Thlarau he na umṭi i Bawipa nih an fialmi mi sual ngaithiam an ti na ngaihthiammi le hlah an timi leh na duh tuk nain na leh lomi. Thiang Thlarau nih an fialmi nawl ngai tein na ummi kha nangmah thluachuahnak tiang lawng si lo na ci ruang ca tiang an si. Chan zakhat chan thawkkhat thluachuah ca tiang si. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Hallelujah. Orpah le Ruth kha zoh u. Israel mi veve nih an ṭhit hna. Phundang ka chim ahcun Israel mi kha hitin ka vun lak lai. Israel mi kha Pathian nih a thimmi hna mi an si i Pathian fa veve an si tiah ka hei ti lai. Asinain aw an pahnih in vawlei thluachuah an hmu lo. Orpah cu Thiang Thlarau le Pathian mi hna sin i tlaih peng loin a taksa duhnak ah a kiar caah a min a lo. Ruth cu aa tlaih peng caah hallelujah kan thlah lai lo tiah aa tlaih peng caah vawlei ah thluachuakmi nu ah a si i a kong chim a dai bal lo. Ruth cu Moab mi a si. Moab cu Lot nih a fanu a ihpi i a hrinmi si. Fihnung taktakmi chungin a chuakmi sihmanhsehlaw aw Bawipa kha aa tlaih i a nawl a ngaih caah thluachuakmi ah a cang. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Naa thawknak cu zeitluk hmanh in rak sual ko. Na ngakchiat lio na pianthar hlan ah zeitluk misual hmanh rak si ko law aw Pathian he naa pehtlaih ni le na pianthar ni in Bawipa caah zumh awk tla an um i Bawipa na dawt i Bawipa he naa hawikom peng ahcun aw Bawipa nih sangpi an cawi lai. Hallelujah. Bawipa caah si kho lomi um lo. Bawipa caah tuah khawh lomi um. A um, tuah khawh lomi um. Kha phundang ka chim lai. Jesuh nih tuah khawh lomi kan nan thei maw? Tuah khawh lomi um te Jesuh nih. An khua a chuahsemnak Nazareth ah a va kal i Jesuh kha an zum duh lo caah zeiti zeihmanh tuah khawh lo ti. Na zum duh lo, na cohlan duh lo cun na cungah Thiang Thlarau nih rian ṭuan kho lai lo. A zum i a cohlangmi caah cun Pathian caah cun tuah khawh lomi um lo. Tuah khawh dih. Hallelujah. Hallelujah. Minau ta zong cawisang khotu Pathian si cu. Thingmui pali hmang in ral a teitu mangṭam luattertu zong si cu. Cucaah aw ka dawtmi na pianthar hlan i na sining le hawi na lawh lo ning le na rak sualnak kha zoh hlah. Nihin i Pathian he naa ton ni in Thiang Thlarau he hawikomhnak ngei law. Hallelujah. Bawipa nih tuah hlah an timi nawl ngai tein tuah lo ko. A har zong ah tuah lo ko. Mi tampi nih an zul kho lo. Pe tu harnak pinah thluachuah lamthluan a si. Hmuh khawhmi vawlei aa ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram aa ro sung kan ngei. Vawlei zongah mualpho in a kan chia lo. An rak phuah lio ah khan zeihmanh an ngei taktak lo. Nain Bawipa an i tlaih ko caah Bawipa nih mualpho an chia hna lo. Vawlei thluachuah zong toih ko hna cu. Bawipa caah zumh awk tlak tein ummi le nun lio biaceihnak a awngmi hi vawlei zong ah mualpho in an ka chia lai lo. Mi nak niam in an chia lo hrimhrim lai. Bawipa na dawt ko ahcun. Hallelujah. Bawipa na dawt lo ahcun aw dih ko. Dih ko. Evangelist Sia Thla Mung nih a timi cu piangthar Bawipa he aa kom ti lomi a tlumi cu ti arfang hngaktu hmanh ah an ṭhahnem ti lo ee ti. Arfang hngah ruang an tlak ti lo ti. Keimah nih ka talo aw amah nih timi. Ka ruah lengmang la hmaan ngai te. Keimah na hei va tlu ning le zei arfang hngah awk he ka tlak la. Ka tuah lengmang han khat lei in ka hei kal khat lei in ka hei tuah lengmang han lam a um lo. Arfang hngah tu cu chim hlah u. Vok rawl petu hmanh ah ka tlak la lo. Thiang Thlarau nih fiannak kan pe ko seh. Sinain aw Bawipa naa tlaih peng ahcun Bawipa nih tuah khawh lomi ngei lo. A tuah khawh dih. Bawipa min thiang thangṭhat siseh. Cucaah ka dawtmi kha zoh. Na pianthar tiang lawng za lo hi. Bawipa nih ngaithiam an timi ngaithiam bak. Cucu nun lio biaceihnak si cu. Bawipa nih tuah hlah an timi kaltak ko. Hallelujah. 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 Thiang Thlarau nih kan pemter ko seh. Ka dawtmi zoh ka chim rih lai. Zan ṭim ah Bawipa nih tho an ti tho ko. Zan ṭim ah thawhmi hna nan um maw? Nan um lo cun kan ram dam rih lai lo. Kan ram dam lai ahcun aw Pathian mi fa hna hi ṭhu kho lo um kho lo ka Bawipa nih an kan hnih te lai cu. So ko lo maw? Nau ngan fah nau a chuah lai ahcun a nu kha dai tein it kho maw? A nu lawng si lo innchungkhar khar vialte kan celh lo. Kan tho dih mei kan van tasa kan sat. Naupuan kan em ready tein kan um. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Halkha hrim cu Pathian kan duh lo ning hi zaangfak pei kan si cu zoh to hi. Van na kai lai lo te hna sila nam tong tuk in an zuang fawn la. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Sakolo maw? Sakolo maw? Zoh u. Kan ram a buai le kan ram hihi a si aw. Kan ram damnak ding caan nawl ngeih kan i thim lo cu. Caan ṭha dawk kan lak cu. Bia an chung i thil hmenh dawk tlau. Naite ah kalmel ah kharuset ka va tuah le songthek bluetooth songbook te kha nan ngei maw ka ti le bia an chungah an kan fial piak. Bia an chung man i songbook lak ngam. Tuak tuah u. Maw ka thi mithi khi ṭah awk kan si lo cu. Piangthar bawipa he aa kom ti lomi hi ṭah hnu awk an si cu. Cucaah Jeremiah nih khan mithi a ṭah hna lo. Mi zeidah ṭah hna? Israel mi Pathian mi ka si ah ti ṭung i thla a cam ti lomi, ramdang mi he aa cawhmehmi, ramdang nun in a nung vemi, Bawipa a thei ti lomi kha ka mit hi certi hei si seh law, ka lu hi tikhor hei si seh law, kan miphun ca diriam tein ka ṭap hnga ti. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Tiah thlarau nih kan pemter seh. Hallelujah. Kha ka dawtmi tuzaan in Pathian hawikomhnak va thawk ṭhan cang. Tiah thlarau nih hawikomh an duh tuk. Amen. Kanmah lo in a um kho lomi hi Pathian a si. Hallelujah. Kanmah lo in a um kho lomi kan Pathian a si. Bawipa min thiang thangṭhat siseh. Cucaah aw vawlei thluachuah zong hi nun duh dim thluachuah zong hi pek a kan duh tuk ahhin kan Pathian hi a kut thak in thak. Tahchunhnak ka lak lengmang le a fapa zong Bawipa nih thluachuah pe seh. A rawl kaa thawtter cang seh. Seher tein a nu nih sa in kan chumhpiak zong han aw a lung he na ka ang sa kan tuh la ang duh lo. A pa ka ngaihchia tuk te. Sahang thaw deuh te a nu nih an kan chumhpiak i ka vun suai he ka fa ding ve tuah ai. A pa nih pek ka duh lo salo a ding duh lo. Bawipa nih hin thluachuah pek dingah le thau seh, duhdim tein nung seh, thluachuah tlamtling hi co seh ti in kan duh tuk a kut thak bak an thak. Sanain kanmah nih kan ka kan ang duh lo. Amah he kan hawikom duh lo, amah lei kan kiar duh lo. Bawipa he umṭi kan i tim lo. Bawipa he hawikom kan i tim lo, biaruah kan i tim lo. Ka dawtmi na nun sersiam ṭhan cang. Hallelujah. Hallelujah. Na nun caan tawite chung an Bawipa nih in kan kamhmi thluachuah vialte hi nangmah le ni innchungkhar khar a phanh khawh nakhnga nangmah na biapi tuk. Keimah ka biapi tuk. Ka nawl nan ngaih ahcun nan fale cungah thluachuahnak ka pe lai ti tu hi Bawipa si. Nan pum thei tlai. Hallelujah. Hallelujah. Na fanu na fapa caah zu a ding sa a ei e sa a tlai le bia an a pha lo e ti tiang lawng ruat hlah ca. Voi zeizat dah na mitthli tlak? Voi zeizat dah na lung na ṭhum? Voi zeizat dah Bawipa hmai ah na bawh? Minung fimnak nih mi nun a thleng lo ti kha na fimnak an cawnpiak hlah, nangmah nang fim deuh la. Minung thiamnak nih mi a sersiam lo, Pathian thlarau a si. Hallelujah. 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 Pathian thlarau nih hin aw Pathian thlarau nih na innchungkhar kha rian na ṭuan khawh nak nangmah thlarau na khah ta hau. Hallelujah. Hallelujah. Abraham kha Genesis a ngan pakhat ah Bawipa nih Eden, pahnih ah Eden dum ah a chiah i Eden dum a um lio ah khan Bible lei thiamsang nih an kan chimhnak ah ti chung i a tlongmi saram khe e ti phun thong hnih le phun hnih an um e ti tlang i a tlongmi saram kha phun thong hnih le phun khat an um ti tiva ngan pipi pali um ti ei awk thingthei kha phun thong sarih a um e ti. Hi vialte ah khan seh a hmangmi chiandeih um i cakei um i seh awkah a ṭha tukmi sakhi sakuh an um i save an um i an a ziak ngaingaimi ei awk a ṭhami tampi an um. Sanain voikhat hmanh an buai bal lo. Zei ruangah? Adam cu Bawipa he an hawikom i Bawipa he an umṭi caah Adam cung i a ummi ṭhawnnak huham vialte kha. Hallelujah! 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 Cu nih khan a pawng i ummi vialte daihnak in a pek dih hna. Khrihfabu a daihnak ding zong Pathian ṭhawnnak a hau. Thiang Thlarau umpinak a hau. Ram le miphun a daihnak zong Thiang Thlarau umpinak a hau. Na innchungkhar khar ah hmunkhat ah rawl nan ei ṭi khawh lo ahcun rawl ul. Thiang Thlarau he hawikomhnak thok cang. Calo ahcun na celh lai lo kha. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. An buai ti um bal lo hi. An buai bal lo. Hallelujah. Zei ruangah Pathian ṭhawnnak kha Abraham chungah khat. Pathian ṭhawnnak kha Abraham cungah khat. Sorry, Adam cungah khat. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Pathian he aa hawikomh peng caah Adam nih Hallelujah Pathian he aa hawikomh peng caah ṭhawnnak vialte a cung a khatmi in saram vialte kha i si i vel i seh loin a umter hna. Zion tlang ah cun cawtum le chiandeih zong zeiti an leng ṭi lai. Hallelujah. Vancung lawng khi zuat hlah. Vawlei zong ah aw Bawipa he um ṭimi cu aw kha Europe ram te hna zo chi zo nih zu seh bal ti lo. Kan nih lei lang ak cu khi ka khin na hmuh lai le an zuang la an nih cu tihin kan leng ṭi lang ak he. Zei ruangah daihnak a um. Pathian he a rak hawikommi Pathian mi fa hna Paul te hna nih an rak lapnak Thiang Thlarau ṭhaknak ngan pipi a rak tlunnak si caah atu tiang hrimhrim in daihnak a um cu. Hi vawlei hrimhrim ah dawkaw daihnak pe ah Bawipa nih in kan thlah cu. Bawipa min thiang thangṭhat siseh. Nin chungkhar kha dai te tak maw? Hnangamnak te tak um maw? Nangmah le nangmah i hleng hlah, bia an chung lawng lam hlah. Oh, ka biahmen a pit tuk sual ahcun rak ka ngaithiam u. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co seh. Israel mi nih khan Moses kha Bawipa he an hawikom tuk i Bawipa Thlarau in a khat i Bawipa Thlarau i ni 40 chung Bawipa he bia an ruah caah a va ṭum le nangmah te khan um ti hau lo ee. A hmai ceu an hmuh le an sual an hmu dih. A hmai hmanh an zoh ngam lo an kun dih ti. Na fanu hi aw na thiam nain na chim kho lai lo. Na rumnak zong nih a celh lai lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak nangmah a ummi lawnglawng an thlen khawh a si. Hallelujah. Cu thluachuahnak nun lio i kan fale nih nun duhdim kan kan pum theitlai i thluachuah kan hmuh khawh ahcun kanmah bak Thiang Thlarau he hawikomh kan hau. Kanmah bak Bawipa he ṭhen loin um a hau. Bawipa min thiang thangṭhat siseh. Thiang Thlarau nih kan pemhter seh. Hallelujah. A chimmi bia ka chim ve ko nain ziah mi an i thlen hnga lo timi bia hi ka theih lengmang. A chimmi bia na chim ve zongah a Pathian he a hawikomh tluk na hawikomh lo si ko la cu. Si ko lo maw? Si ko lo maw? Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Hallelujah. A sakmi hla ka sa ve ko nain ziah mi hin kuai hnga lo ti lai. Amah tluk in Bawipa he naa hawikomh lo caah sa lai cu. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Hallelujah. Cucaah ka dawtmi ka piangthar ti tiang za lo. Za lo, za lo, za lo. Bawipa he umṭi bak kan hau. Thiang Thlarau he i hawikomh bak kan hau. Na fanu na fapa an ṭhat khawh nak ding na khuabil ṭap Bawipa hmai ah khan chimthiam i tim hlah. Na innchungkhar kha na ṭhat khawh nak ding Bawipa hmai ah na khuabil. Hallelujah. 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 Na innchungkhar khar in na hruainak bioha thleng. Fimnak na hruai tawnmi kha thleng cang. Thiang Thlarau hruaitu a hmang. Moses nih amah fimnak in Israel mi hna chikkhat te a hruai hna ah khan a buai a celh lo. Cucaah zei dah tuah? Horeb tlang cung ah a kai i Bawipa he aa hawikom. Moses cu Egypt ram fimnak vialte tling tein a cawn ti. A pih tiang a cawng dih ti. Cuhna fimnak aa rin lo zei dah tuah? Bawipa, na mi hna hi aw nangmah lo cun ka hruai kho hna lai lo. Hallelujah. Ti a ding lo i rawl zong a ei ti lo. Thiang Thlarau he hawikomhnak a tuah. Facebook ti ding ti hlah. Hrokhrawl rawl ei ti hlah. Bawipa Thlarau tu kho hawikom. Amen. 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 Rawl a si lomi ah na phaisa hmang ti hlah. Bawipa he Thiang Thlarau Bawipa Thiang Thlarau he hawikomhnak na caan hmang. Amen. A rawk ciami lung kha a nung ṭhan ko lai. A rawk ciami lung kha Bawipa nih a remh ṭhan ko lai. Bawipa min thiang thangṭhat siseh. Moses tlang cung i ni 40 le zan 40 Bawipa he bia a ruah ahcun Bawipa nih zei tuah amah fimnak an si loin nawlbia pahra pek ko. Hi hin ka, ka miphun cu va hruai hna Moses. Bawipa min thiang thak siseh. Kan nu le pawl innchungkhar khar hruaitu nan si kha aw. Na innchungkhar khar hruai hi zei in dan na hruaitu tiang. Zau na lungchuak pa um na hruai, na aipuan pa um na hruai. Bawipa thlarau nan na hruai. Pathian thlarau he innchungkhar khar derhmi le aw Pathian thlarau he derh lomi cu nan derh ka le nan duh lio ahcun nan na duh lio ahcun aa khatmi lo ko la ne kum hra rak kal u. Aa dang la. Aa dang la. Pathian thiang thlarau he i hawikomh bu i hrinmi fale hi an dang. Zurit bu i hrinmi fale an dang. Sa ei bu i dim hrinmi fale an dang. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Sakolo ma? Sama? Oh. Makasi. Ma caan ka piang thar ti tiang za lo. Thiang Thlarau he hawikomh bak ha. Thiang Thlarau he hawikomh bak ha. Thiang Thlarau he umṭi bak ha. Hallelujah. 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 Thiang Thlarau he hawikomh khawhnak thluachuah Bawipa nih in pe ko hna seh. Thiang Thlarau nih an naih dih ko hna seh. Thiang Thlarau nih an hawikomh dih ko hna seh. Thiang Thlarau nih fim in chim ko hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah tuzan lei ah ka dawtmi Bawipa he naa hawikomh ahcun nan pum theitlai ah thluachuahnak kan pek hna lai ti si. Pum theitlai. Bawipa na dawt ahcun, Bawipa he nan umṭi ahcun, kan fialmi hna hi nan ngeih ahcun. Hallelujah. Thiang Thlarau nih kan pemhter ko seh. Kha cucaah zohhmanh. Ruth nih a hrinmi fale vialte le Orpah cu a tlau i Ruth nih a hrinmi fale cu an ṭhangcho chin lengmang ko kha. Nihin zong chim awk tam lo, chim awk tampi te. Pathian ṭihmi hna fale cu an kai chin lengmang te. Bawi e, mang e ka si a timi hna fale kha an lo dih. Pathian a ṭihmi hna le Pathian a dawmi hna cu aw sal rak timi fale kha ka bawipa te timi ah na cang dih. Zei ruang ah an nu le an pa pei nun lio biaceihnak an awng cu. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Cucaah zohhmanh hi hihi kan i fian lo ruangah dakaw hi nun lio biaceihnak aa fiang lomi pawl nih van kainak a dawn lo tiah thawngṭha an chim lengmang la. Nun lio ah zeitluk in dah biapit. Nun lio biaceihnak zeitluk in dah biapit. Nun lio i kan tuah dingmi kan tuah lo ruangah zeitluk in dah harnak a tlun. Zohhmanh u, zumhnak lei kan pa Abraham. Bawipa nih a fialmi nawl ngai lo in Bawipa nih fapa kan pek lai i miphun nganpi ah ka ser lai timi nawl ngai lo in amah duh in a nupi he khua an khan i Bawipa he hawikomhnak chungin a chuak lomi ruahnak in Hagar sinah a va ih ruangah zohhmanh nihin ni tiang in Abraham ci ruang vialte lungrethei in a tuahtu hna a cang. Cu bantuk piangthar kan si hnu ah Bawipa he i hawikom loin nun lio biaceihnak kong ruat loin duh tapaoh in kan thlahthlamnak nih hin aw hnu ah dawkaw thluachuah co kho lo lungsivang in kan tuah cu thlarau ram kal kho loin Sokolo maw? Sokolo maw? Thla nan cam lio zei duk tiah nan lung a lang tawn kha. Pathian thiang thlarau he hawikomhnak chungin a si lomi kaa dang in a rak rami ruahnak nih khan thinlung a hrawh tawn i thiang thlarau he hawikomhnak hmanh a dawt dih tawn kha. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Thiang Thlarau nih kan pemhter ko seh. Cucaah tu zan lei ah ka dawtmi hna, nu le pa hna, zohhmanh ka piang thar cang ti tiang lo a za bak lo hi. Na nun lio bak ah Bawipa nih bia an ceih peng phiat hlah. Na nun chung han biaceih peng a si. Zei ruangah na nun chung thluachuah na hmuh khawh nakhnga. Cucaah pei Salm zeizah dah si ka tar i ka sam a par cang cu chungah ka hmuhmi thil pakhat a um. Miding mi hna fale, miṭha mi hna fale cu rawl hal in an vak bal lo ti. Miṭha mi hna fale cu van ah an kai dih ta lo. Miding mi hna fale cu rawl hal in an vak bal lo. Nu vawlei thluachuah si cu. Jesuh ka zumh le van ka kai ko lai ti tiang in na tefa caah thluachuahnak um kho lo. Pathian na ṭih bak a hau. Ding te fel tein na pian thar cang hnu na um hau. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Hallelujah. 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 Zo ke hazi kha. A nun chungah Elisa a zul i hitin ka chim hmanh lai. Elijah cu Elisa nih a zulh i Elisa cu Bawipa duhning tein biaceihnak vialte a awn dih caah Elijah nih a comi thlarau let hnih a co. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Cu Elisa cu Gehazi nih a zulh ve i nun lio biaceihnak a awn lo caah a ci ruang vialte thinghmui hma an cang dih. Na fiang maw? Gehazi fale kha Naaman thinghmui hma vialte kha anmah le ci ruang cungah tla dih kha. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih pemh khawhnak kan pe seh. Kha Pathian mi fa lawng te nan si caah biahak deuh dawkaw tuzan lei in ka chim hi. A hak ngaimi rawl kan pek hna hi. Cucaah ka piangthar ti tiang lawng kal lai ci. Ka lawm le bia an ah ka lam ti tiang lawng ngah lo hi. Na ka chuak paoh in holh hlah i sum. Mathai a ngan 22 a me 36 si maw? 37. Na ka in ruah sasai loin na chimmi bia kha biaceih ni ahcun zei ruang dah ka chim na ti caan a phan te lai. Zeicahtiah nangmah ka an sual phawt na si lai i nangmah ka an thiamcoter na si lai ti kha. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemhter seh. Hallelujah. Cucaah Pathian va dawt hna, nun lio biaceihnak hi biapi tuk ah chia hna usih. Hallelujah. Thlarau ram in to, to, kha vawlei thluachuahnak ka chim i thlarau thluachuahnak lei ka chim ta lai rih ah. Amen. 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 A sau maw? Sau lo ti. Kha Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Zampum um lomi ha poi taktak. Um ding si ko. Ka lei cu mi tet chak te ah khan kan tuah nain mi tet ah khan ralkap an um ko. Kan na pum revival tla kan lam le zei hmanh amah zong an va i nuam ngai ve ko. Lam le zan va chiar. An nuam ngai cu ka le khin camera ka tuah le ti. Kan hnu zarh kha Bawipa nih kan zaangfah aa pummi cu an tam lem lo nain Bawipa nih thluachuah an kan pek ngai. Bawipa nih sunparnak co seh. Ka chim duhmi cu chun i kan i cawnpiakmi hna hi dawkaw zan ah phi kan chuah lengmang cu aw. Makha um kho lo i Halkha kharusat le vei tuah hi cu tu lawlaw se hi cu mitkhat lai i hu hau. Chun lawng si caah ti Thiang Thlarau nih kan bawm te ko seh. Hallelujah. I fiang cikcek in zei ruang dah Bawipa na thangṭhat zong hi naa fian hau cu. Sokolo mei fiang lo in na lam le lam kual hna ning lo le cang lo in drama kan pia e nan ti. Drama cu hrut chonhnak si. Pathian cu hrut lo. Si cu te. Kan lammi hi Pathian ca dawkaw kan tuah cu minung ca kan tuah lo. Pathian hi hrut maw? Kan nu bawi chin nu hi. Woo! Tuning le zei ti la? A caleng cung hin na ning hal cak ti ko la cu. Zei ruangah a hrut lo hme cu? Sokolo maw? Pathian hi hrut maw? A zei drama cu nan piah piak? Pathian nih bia in kan ruahmi tu kha a hrutmi minung sinah kan chim tikah minung cu Pathian aw a thei kho lomi mihrut kan si caah tahchunnak phun zakip kan lak la drama zong kan lak la fiang lo pi hin ko Bawipa zong kan thangṭhat cu lam papoh hi ngah lo te online an thlah le va ngai te hna seh ni aw tlang ah oh tu i ka to lo tu i ka chim lai mi hi ni aw tlang ah Bawipa an thangṭhat cu an lam an lam an lam le Meitei lei i ni tlang na pi ngeimi pa cu lam la a nuam ning a nuam ning a nuam ning cu Pathian zong ka philh dih ti kan tuahmi kan i fiang lo cu aw i fian bu tein tuah hau cu Laimi piangthar cheukhat hi kan nu le cheukhat rim cu zeihmanh nan i fiang lo zalbei le Bible bei paoh hi thluachuah hmuhnak nan rel a si lo chiatsernak i lemh khawh si Bible bei buin Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Amen. Amen. Bawipa nih biak palh hi a huat taktak mi si hi. Aw ka lei cu ka vun kal ta la kal ko ning ta caan um ko khi. biak bal hi Saul ma sualnak a ngan deuh David. Ho sualnak dah ngan deuh? David sualnak ma ngan deuh Saul sualnak? A ka farnu nih ka chim seh amah hrimhrim request. David David cu Uriah nupi a sualpi mi dah ti lo cu sualnak zeihmanh tuah lo ti kha Bible nih. Ziah David sualnak a ngan deuh ah David kha a cimi lo Saul tu ziah cimi na ruat bal maw? David cu taksa ah a tlu taksa duhnak ah a tlu. Saul cu biaknak ah a palh lengmang. Biak palh cu Bawipa nih ngaithiam kho lo. Philh hlah u. Saul cu zoh u. A pakhatnak Samuel nih raithawinak ka tuah te lai a timi ah raithawinak tuah duh loin Samuel hngah duh loin amah nih raithawi biaknak ah a palh cu. A pahnihnak zeiti Philistine mi kha va that dih hna a ti. Samaw? Samaw? Thah loin zeicahdah saṭil thau le caw thau kha rak put? Pathian caah raithawinak ka pek lai. Biaknak aa palh kha. A pathumnak zeidah tuah? Nob khua i tlangbawi vialte thah dih hna kha. Pathian mi. A palinak Pathian mi sinah kal loin thitlawn thiamnu sinah kal. Saul a sualnak vialte kha biak palh lawng te a si. David a sualnak kha taksa duhnak sawhsawh a si. Pathian nih biak palh cu a cimit lai ti. Khua le ram a kaang lai timi zong hi zu ding an tam ruang a kaang lai ti lo Bible rel u. A ta lo. Damia an tam ruangah khua le ram a kaang lai ta lo. Mifir an tam ruangah khua le ram a kaang lai ta lo. Mipem le ngakṭah an dawt hna lo ruangah le biak palh in in ka biak ruangah a kaang lai ti. Biak palh le mipem le sathlai le ngakṭah dawt lo hi Pathian nih duh lo. Khrihfabu chung zong makha kan i seh chih bak hau. Nuhmei ngakṭah Khrihfabu chungah an lawmh ti lo in dih cang. Tiang thlarau ngaihchia bak ko la. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Aw ka va kal ta le a herh ka ti zeidik si kaa timhmi si lo ma kha cu ka vun tenh ta mu ka vun tenh ta. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Bible bei paoh kha thluachuahnak salo ka timi kha ma kha si. Bawipa duhning in le Bawipa fial ning in nun lio biaceihnak kan awn bak hau. Ngah lo kan awn lo ahcun. Bible biakhiahnak hi ka chim cang kha kan hnu le zong tu zong ka chim rih lai. Bawipa nih a herh ti. Zutama cungah chiat tlung seh ti ṭung lo. Mifir damiah pa le lainawng pa cungah chiat tlung seh ti lo. Bawipa Jesuh a daw lomi cu chiat a cungah tlung ko seh ti te. Pathian biakhiahnak mak tuk lo mei? Kha ka rel la ning ka zum lo sual la. Korin kuat hnih a ngan hlei thum. Eh, Korin kuat khat. Kali kali Korin kuat khat. A ngan hlei ruk a hme 22 Bawipa a daw lomi cu an cungah chiat si ko seh. Maranatha kan Bawipa ra ko cang. Ka piangthar ti riam ah Bawipa nawl ngaih aa tim lomi Pathian daw lomi cu an cungah chiat tlung ko seh ti ko cu hi. Pathian biakhiah, thlarau biakhiahnak le taksa biakhiahnak aa lawh lonak kha chim ka duhmi si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Thiang Thlarau nih kan pemter ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kha tu zan lei ah cu ca cu ka dawtmi hi na nun chungah nun duh dim van thluachuah vawlei thluachuah Bawipa biathli Bawipa biathuk na theih khawh ve nak ding ah hin Bawipa nawl na ngaih bak a hau. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Keimah zong hi keimah le keimah sual ka phaw leng. Thlacam hnga tluk in ka cam kho lo. Bawipa biathli thei awk aa tlak lo. Thluachuah co awk aa tlak lo. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Thlarau biathli le biathup nunnak ah tampi a rat i mi cawmtu mi vialte caah tinung luantertu kan si khawhnak ding ah hin aw kan li zong a len hau dawkaw kan taksa hawikom vialte chah dih a hau. Pathian bak he kan hawikom a hau. Hallelujah. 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 Zotu ca tlang cung hna ah ni 40 le ni 50 le ni 60 li len ning hi aw zeite ka hmuh ti lo ihnak le chantling lawng hmuh lengmang rawlmui zong hmuh ve lo hrai lawng lawng hmuh lengmang lileng cikcek le ro cikcek tein dakaw Bawipa he an hawikomh hnu ah rampi caah thluachuahmi ah cun an chan cu Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. A zummi paoh cu piangthar cu an si ko nain mi cawm ve nak ding ahcun aw Bawipa nawl kan ngaih hau. Nun lio biaceihnak kan awn hau. Keimah he i hawikom u an kan timi kan hawikom hau. Keimah ah i pe u a ti. Keimah in pe lo cun zeihmanh nan tlai kho lai lo ti. Keimah he aa pehmi lawnglawng a hmunmi thei tampi nan tlai lai ti cu. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Cucaah Thiang Thlarau he nitin te i hawikom hna usih. Thiang Thlarau he nitin te ṭhu dir ṭi hna usih. Thiang Thlarau he nitin te kar hlang ṭi hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Salm 144 a hme 33 14 kha rak ka rel piak. Salm 144 a hme 33 14. Oh Thiang Thlarau kan na lawm. 44 33 14. Kan rawl inn hna cu rawl a phunphun in khat hna seh, kan lo lak i a ummi tuu hna nih fa a thongthong in hring hna seh. Hallelujah! Kha zoh u. Ka nawl nan ngaih ahcun nan lo chungah thluachuahnak ka pek lai. Nan saṭil cungah thluachuahnak ka pek lai ti cang cu. Le tarfa hna chiah duh lo. Cheuhra cheukhat hna na pek duh lo ahcun zeitin dah na ar ca kalh la, a pui dih la. Bawipa nawl ngaih hau cang caw. Bawipa hi sifak maw? Tlang thongkhat tlongmi saram amah ta si. Le tarfa ka pe u timi cu kan saṭil kan arva amah nih an kan kilkawi piak khawh nakhnga Bawipa nangmah thawng ka hmu tinak caah. So maw? Le tarfa pek cu kan thiam ngai nain cheuhra cheukhat pek kan hngal lo saṭil ah ar rim ah kan daithlang tuk kha. Na ar kha le tarfa na pek hnu ah cheuhra ah cheukhat pahra a tlum ahcun a pi zong nih pakhat pe. Mah kha cheuhra cheukhat ning ka pek lai ti kha Leviticus a donghnak te a ṭial kha kha. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Bawipa biaceihnak hi amah le lam tein um cu. Kha vialte rak ka pe u a timi kha nun lio thluachuahnak ca dawkaw si cu van kainak ca sa lo. Cheuhra cheukhat ka pek ruang van ka kai lai ti cet cet lai ci van cu chim hlah inncung tiang hmanh na kai lai lo cheuhra cheukhat nih inncung tiang kaiter lai lo. Na na pek ve ti lo ahcun a pemi pa thluachuahnak cu na co kho ve lai lo cu. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Sokolo maw? Sokolo maw? Cucaah arzuan nan um pah ṭheo la tute zong la tarfa he cheuhra cheukhat vun pu la kan ei la aw. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Piu piu a hau cang cu te. Kha nan pum theitlai le nan vawlei theitlai a ti. Cheuhra cheukhat pek lengmang mi dum le hau le vawlei cu aa lo la lo. A pe bal lomi aa lo hrimhrim lai lo. Bawipa nih an pek lai cu thluachuah kan pek lai ti hi Bawipa biakam si cu lih a chim bal lomi Pathian. Hallelujah. Hallelujah. Cheuhra cheukhat a pe lengmang mi ar a zuat mi kha vung tiah le tarfa cheuhra cheukhat a pe mi kha a karh lai nang pek duh lo num lai le ani a karh kei karh lo Pathian nih a ka daw lo na ti lai. Ani cu nun lio biaceihnak pei ṭha tein a awn cu. Nang cu na awn lo te, na duh te paoh num te, duh paoh khua na sak te. Nu le pa nih hin fa le papaoh hi lunglawmh bia le dawtnak bia in kan ruah peng lo te. Nu le pa nawl ngai lomi cu kan ṭin in pei inn ka hram in fung in kan bawh cu. Kei hna ka tlanval lio zu ka ding tuk le ka pa nih inn ka hram fung in pei ak tuk lamang cu. Sa ko lo maw? A fa cu ka sa ko cu. Cucaah aw ka dawtmi zoh hi Pathian nih a biathli le a biathuk le a dawtnak mithmai ka cungah tlanter ve seh law van thluachuah vawlei thluachuah ka hrawmh ve seh ti na duh ahcun Bawipa nih an fialmi nawl ngai tein tuah ko. Amen. Aa dang hrimhrim lai. Aa dang hrimhrim lai. Dan lo a ngah lo. Bawipa nih fial khawhnak kan pe seh. Zei ti kha van rel ṭhan tuah 13 khan. Oh, a hme 13 khan. Kan rawl inn hna cu rawl a phunphun in khat hna seh. Kan rawl inn hna cu rawl a phunphun in khat hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Cucu Bawipa duhnak si cu. A phunphun thluachuah pek in kan duh cu. Kan rawl inn hna cu rawl a phunphun in khat hna seh van pe. Kan lo i a tlongmi tuu hna nih fa a thongthong bak an hring hna seh. Hallelujah. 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 Na saṭil karh na duh maw? Bawipa nih an fialmi ṭha tein tuah. Nawl ngai. Amen. Phisin hlah Pathian sinah phisin phung la vai la tarfa kha vai a voi khat na khan a thi le tu hi cu Ti phun in phisin la Pathian theitu si ki ki. Phisin mi tampi ka hmuh hna aw. Pakhat pa hoi hna cu pastor si min cik chim la lo aw. A sia kha voi khat na aa rawk rua. A voi hnih na a hrin kha aa daw tuk cang le siang ti lo le vei a voi khat na khan vei a rawk le vei ti le vaivuan a tim cu pe ka ti le pek ṭhan. Ka dawt caah ṭha tein ka cawnpiak pe. Na sia hi karh seh law thluachuah vanli hmu ning hmu ning ka sia nih hin tampi tefa ka thlah piak seh law bochan awk tlak siseh ti na duh ahcun pe na duh lo le pe hlah ka ti le ah sabak ka pek la ti le pek. Phisin hlah pe ko. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Cucu vangkainak sa lo vawlei na thluachuah sa. Nun duhdim thluachuah na hmuhnak ca. O vangkainak kong siapa cu tute cen ka cawnpiak lo nan ti men lai. Ka rak chim ṭhan ve te ko lai. Siapa zong nih rak chim ṭhan ve te lai. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. A herh tuk cu. Cokolo maw? Vawlei ah Pathian fa kan si tu ti ṭung i zoh hoi hngar tuk in kan um ahcun kan huham zong um lo cu. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Hallelujah. Mi zoh hoi hngar ding ah Pathian nih an kan khamh lo cu. Nun duhdim thluachuah co ding ah an kan khamh cu. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Na rel dih maw? Saṭil nih thong thong. Rel dih 14. 14 dih maw? Dih lo. Eh, vun pe. Kan caw nih fa tampi hring hna seh law. Kan caw nih fa tampi in hring hna seh law. A lo tlaumi le a rawkmi pakhat hmanh um hna hlah seh. A lo tlaumi le a rawkmi pakhat hmanh um hna hlah seh. Kan khuachung lam ah lungfah ṭahnak thawng zeihmanh leng hlah seh. Kan khuachung lam ah lungfah ṭahnak thawng zeihmanh leng hlah seh. David nih cun aw nun lio biaceihnak kha a awn caah aw amah siangpahrang a ṭuan chung vialte an khuachung lam ah ṭahnak thawng um lo, sal i hruainak thawng um lo. Hallelujah. Sui le ngun kha chuak thluahmah ti. Sui le ngun kha chuak thluahmah David chan cu sui chan ti an auh ti. Zei ruangah David nih nun lio biaceihnak a awng. Bawipa he aa hawikom. Bawipa he lawng a um ṭi. Hallelujah. Bawipa cu tukhal bantuk dah ka vengtu a si. Hla phuah. Zei ruangah David khi zoh law tisor hmuh ahcun Bawipa ṭhatnak hla phuah ko lai. Tlang a hmuh ahcun Bawipa ṭhatnak hla phuah ko lai. Sokolo ma thingkung sang a hmuh ahcun Bawipa ṭhatnak hla phuah ko lai. Zei ruangah Bawipa he aa hawikomh tuk caah khan Bawipa tuahmi lawngte si Bawipa lawngte sunparnak a pek. Cucaah David chan cu zeiti Israel mi nih sui chan an ti ti. Sui lungun kha chuak thluahmah ti. Kha zoh u. Cutluk i David chan i sui lungun a khatmi kha a fapa Solomon chan tiangah Solomon sin i a lutmi sui kha Sakel 666 ti Study Bible nih cun ṭan 20 le ṭan 5 hrawng rit lai ti ṭan 20 le ṭan 8 kum khat i sui a lutmi kha aman ka tuah nik le ka lungthin nih pha kho ti lo tuah khawh si ti lo cu tluk i a tammi sui le ngun in a khatmi kha aw Ahab chan ahcun Bawipa nawl pek le Bawipa bia kha zei ah a rel lo caah a ro tutuk a ro tutuk a tavapi zong a ro tavate zong a ro kak dih cheu sui cu chim hlah u lalu pakhat kha sakhel 80 a man e ti ṭharo awk ṭharo ek pawng khat kha zeiti apple cheu hra cheu hra cheu khat ti mi si mu cu a man ti cu Bawipa he naa hawikom ahcun aw vawlei na thluachuah ram te zong a luang liam la nun duh dim te ra lai na phaisa bawm kha thong hra pekking nih hngah la Bawipa he naa hawikom ti lo ahcun zahnih ca tlek mi nih hngah la a si cu Sakolo maw? Ah site Bawipa he ka hawikom deuh ahcun crusade ka tuah lo zongah siapa mah te hin ti le thong hra cha cu pei phak cabawm tein an rak sanh cu ka zala Bawipa he ka hawikom ti lo hnu ahcun ngah ti lo. Vawlei thluachuah hrimhrim aa dang cu Bawipa he um ṭimi le um ṭi lomi thluachuah lawh phung salo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Ahab chan ahcun tivapi zong reu ko lo ma? Tivate zong reu ko lo ma? Reu dih. Zei tang lo. Tiva ti din awk kawl in diltlang kip kha an co le ti an kawl. David chan ahcun sui lungun kha a tomtom in lut i ti dar sui ngun cu zeiti rel cawk a si lo e ti Cu tluk bak cun dakaw tam cu. Cucaah aw nun duh dim thluachuah kan co khawhnak hi ka dawtmi fanu fapa ṭhat khawhnak le kan saṭil nih fa tampi a ngeih khawhnak hnga le tlumhor le sahrang ka an Bawipa nih a ven khawhnak hnga ding ah hin kan phaisa kan hmuhmi Bawipa nih an kan venpiak i a tlawt tlau lo nak hnga ding ah hin Bawipa nih an fial ni ṭha tein tuah. Tu cu ramdang lei in an kuat le khuazei nih na kalpi zum lo tu sizung ah na tlawmh dih hna nangmah hman awk um lo. Ka pe an timi na pek duh lo caah Bawipa nih an ven piak ve lo. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Ka bia fak tuk maw? Pa Lun hi ka thazaang bak si. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Za bak ti. Si cu ko khat ah pakhat nu si te. Hakha a rak rat ah hin aw a fale nih phaisa an kuat lo caan um bal lo. Si hi aw cian cawng cu ca in a cawk lengmang. A inn chungkhur khar ca pakhat hmanh phat tin lo. Cian cawng cu cu in a put le tu tiang dam hlei lo. Tuah awk um aw. Bawipa nih mizaw a damter dan phut thum tein ka chim ta lai. A pakhatnak Pathian sunparnak ca damter. Cucu ho? Lazaruh kha hohmanh nih a nung ṭhan lai ti an zum ti lo. Keimah dawkaw nuntertu le thitertu Pathian ka si ti hngalhnak ding caah Lazaruh kha damter. Bawipa nih fiang khawhnak kan pe seh. A pahnihnak zumhnak thawng mi a damter. Cucu ho? Mitcaw Bardamu, David fapa ka zaangfah tuah. Dai tein um. Holh hlah. Zeiti? Thang chinchin in a au ti. Vung au a rak pet i ka fapa na zumhnak nih an damter. Ha pahnihnak zumhnak thawng damnak. A pathumnak chuahka mitcaw kha Jesuh sinah an rak ratpi i a cil le chak i vawlei ah tlak a tuah i a mit aa neh. Zei tuah? Va kal le Salom tidil ah na hmai vaa phiah. Nawl ngai tein aa phiah lo dam ti lai lo. Nihin Laimi tampi hi aw thlacam piah an dam ding kan tampi. Nawl ngaih lo ruangah zawtnak kan chungah ummi tam tuk. Bawipa nawl na ngaih tikah nun lio biaceihnak na awn tikah na awng te la, na dam te la. Salom ah na hmai vaa phiah timi kha aa phiah hlan lo dam lai lo. Aa phiah bak hau ko. Bawipa nih tuah hlah an timi na tuah chung cun dam lai lo. Zeitluk vitamin ṭha ṭha naa rawnh zongah ka hmu cang tiah ka ruah tikah oh, an nin lo dih cang si ko la. Laimi cu a ka naan tam lawng kan duh cu. A ka naan tam hi thluachuah si rih lo. Sokolo ma? Samo? Kha ka nu bawi chin nu hi hmai bik ah ṭhu ca kan pahnih kan hal ko la aw. Thla cam ding zong si le. Thla khat ah ting 30 lengmang hmuh i thla na 20 ah dih i leiba ngeih lengmang maw na duh deuh? Thla khat ah ting nga lengmang hmuh i thla dih tiang i zat i thong 50 lengmang khon. Na duh deuh? Ting 30 man na duh la ting nga? Ting nga. Oh ma ka si. Pathian thluachuah cu ma ka si. Nan thei maw? Ka nan tam tiang si lo. Ting 30 lengmang hmuh i thla na 20 ah dih lengmang. Ma cu nan duh deuh la ting nga lengmang hmuh i thla dih tiang i zat i thong 50 lengmang khon. Zei thluachuah deuh? Minung tahnak cu a ka nain Pathian tahnak cu an innchungkhar khar ah a phat ṭin ma ṭin lo. Pathian tahnak si cu. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Thiang Thlarau nih kan pemter seh. Hallelujah. Cucaah pei kha phukchimtu a thi phukchimtu a ngan pahnih ami vei kha van kau ta. Am hen zeizah he si na khat zong ka chim cang kha. Mi 26 sama khoi ka van zoh ta la. 26 kha van rel ta van rel ta. Phukchimtu a ngan pahnih mi 26. Pathian nih a lung a tongtu hna kha cu fimnak le hngalhnak le lawmhnak a pek hna. Sihmanhsehlaw misual hna kha cu rian a ṭuanter hna, an ṭuan man cu a hmuhter hna i a khonter hna. Sihmanhsehlaw cucu a lung a tong deuhtu kha a pek hna. Kha zoh u. Pathian khuakhannak hi zoh hmanh u. Pathian na dawt taktak ahcun mu zoh hi. Pathian nih a dawtmi hna kha cu zeiti fimnak le hngalhnak le rumnak a pek hna. E mi nih panga ka luan cak ti te ka chim la ka ngol la aw sikan ngei lo tuk rak tal hau ka ngol la ka ngol la ka ngai thiam u kha melawng hi ka chim la zoh u Pathian nih a lung a tongtu hna kha cu fimnak le rumnak le hngalhnak a pek hna. Sinain a lung a tong lomi misual mi hna kha cu zeiti ngandam tein umter hna le rian ṭuan khawhnak a pek hna. Kha rian a ṭuanter hna ngandamnak a pek hna i rian a ṭuanter hna. An ṭuanmi vialte kha an hmuh i bank chungah an khon. An khon tiang kha a awnh hna ma kha thluachuah si rih lo. Zeiti mah an khonmi vialte kha Bawipa a ṭihmi le nun lio biaceihnak a ongmi nih a awngmi nih an hman ee. A hmangtu si manu deuh a khongtu si. Ha? Hmangtu si na duh ahcun Bawipa kha ṭih ko. Pathian bia hi mak taktak ti u. Nak cun na ngandam le rian na ṭuan le bank ah phaisa na khon khawh kha thluachuah ah na rel. Pathian nih thluachuah ti rih lo. An lawmhpi ter lo le na hman lo ahcun aw misual mi hna zong nih an co khawh ve mi si rih. Mizei nih dah hman? A lung a tongtu a nawl a ngaimi nih an hman. Hallelujah. Cucaah cu pei a hmangtu si ding in thla ka cam cu. Hallelujah. Khon len cu nan hok. Cu maw? Bengket va va len zong va ken len zong nan hok. Min sa thu te na hau kan thlau sual la. Bengket zong kan thlau sual la. Kan ATM kat hna kan thlau sual la cun hi. Mi nih an khonmi kha caan hmaan tein hei hmang usih law ma kha. Pa Hlun le kei hi kan zumhnak aa khat eh. Bawipa nih fial khawhnak kan pe seh. Cucaah ka dawtmi zoh u hi nun lio biaceihnak ongmi nih dakaw an hman ti hi. Pathian bia kal ning hi aw ṭha tein ruat u aw ṭha tein ruat u. Bawipa nih fial khawhnak kan pe seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah nun duhdim thluachuah kan hmuh khawhnak ding ahcun zumhnak tiang lawng a za lo. Nitin kan nunnak ah Bawipa nawl kan ngeih bak a hau. Tuah u a timi kan tuah a hau i tuah hlah u a timi kan tuah lo bak a hau. Amen. Tuan u an kan timi kan tuan bak hau i tuan hlah u an kan timi nawl ngai tein kan tuan a hau. Van kainak tu cu na zumhnak bak si ko. Vawlei thluachuah cu Bawipa nih an fialmi na tuah lo, na tuan lo ahcun ngah lo. Pathian biathli theih zong amah he naa hawikom lo cun ngah lo. Hi vialte tuahnak ding ah hin nangmah minung sinah an na tuah kho lai lo. An kan pekmi Thiang Thlarau nih an bawmh peng, an um peng, an hawikomh peng. Siapa nih chim bantukin an tlumh peng. Tlumh timi cu chuahtak lo. Cu lo ma? An chuahtak lo bak hau. Bawipa he chuahtak lo in naa hawikomh a hau. An chuahtak lo nak ding ah nangmah nih hmunhma na pek hau. Amen. Amen. Nangmah nih hmunhma na pek lo na sinah aa lawm ve lai lo Thiang Thlarau kha. Hmunhma pe pakhatnak ah chia. Hallelujah. Hallelujah. Nun lio biaceihnak na ong ahcun khi mipa nih a sak sak la le nangmah nih na um nak la. Amen. Kan khuapa nih a hrutmi nih that hna sehlaw a fimmi nih kan ei la a ti. Bawipa nih fian khawhnak kan pe seh. Cucaah ka dawtmi a hmangtu si ding in nun lio biaceihnak awng hna usih. Nun lio biaceihnak awng hna usih ti kha tuzan lei ah kan chim khawhmi siseh law cu nun lio biaceihnak kan awn khawhnak ding ahcun lam pakhat lawnglawng a um i Thiang Thlarau he i hawikomh peng, Thiang Thlarau he ṭhen loin umṭi peng hi a si ti kha tuzan lei ah kan i ruah khawhmi seh. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe hna seh.